זינגען איז מיין full time job, און איך בין אין בית מדרש ביז צוועלף איינס אזייגער יעדן טאג. טראכסט וואס וואס שלום לעמער טוט דורכן טאג? ער זיצט און לערנט. Straight פון Universal צוריק אין ישיבה. Believe me, ווען איך האב געזאגט ניין, האב איך געזאגט ניין פאר אזויפיל opportunities. דו נעמסט יעדן טאג א קאלטע shower? ס'איז נישט קיין פראבלעם היינט צו רעדן אז מענטשן האבן א issue. That's it, the one time I have family here, דו נעמסט אים אוועק אויך. דאס איז מיין DNA, דאס הייסט דאס איז בין איך, איך בין א חסידישע אינגערמאן, איך מאך א חסידישע אלבום. וואס איז געווען דיין שטופ ארויסצוגיין פון שירה? ווער איז דאס? וויאזוי deal סטו מיט fame? יעדער דארף האבן א רב, און דאס איז גראדע איינע פון די זאכן וואס ווען כ'האב געוואוינט אין בארא פארק האב איך נישט געהאט. היינט האבן אונז לכבוד חנוכה שלום לעמער. Thank you for having me. וואס איז די לשון פאר חנוכה? שירה רננים? ברענג אונז ארויף שלום לעמער א זינגער וואס כ'מיין דו ביסט די איינציגסטע as far as I know וואס האט באקומען א record deal פון א גרויסע label אין די חסידישע אידישע וועלט. איך believe so. מ'דארף מער elaborate ן וואס מיינט וואס מיינט רעקארד א רעקארד לעיבל. יא, מענטשן פרעגן דאס אייביג. מענטשן קומען stop ן פרעגן, דו האסט באקומען מיט מיט Hollywood, יא? נא, גארנישט Hollywood. Disney, גארנישט מיט Disney. ס'איז אז איינער די מעשה וואס, דו קענסט די מעשה די רב האט גע'גנב'עט א ספר תורה? איינער איך קען קען פארציילן אסאך. א מעשה, די רב האט גע'גנב'עט א ספר תורה, וואס די רב האט גע'גנב'עט א ספר, פון ווי האסט געהערט? איך האב עס געהערט פון יענעם, פרעגט יענעם, נישט א ספר תורה, גע'גנב'עט א תורה, גע'גנב'עט א תורה, פון ווי האסטו עס געהערט פון יענעם? יענער זאגט, ער גנב'ט א תורה, ניין, ער האט געזאגט תורה, און ער האט, כ'מיין ער האט עס מסתמא געהערט פון א אנדערע רב, האסט שוין געזאגט גע'גנב'עט, ווי האסטו עס געהערט פון, בקיצור, יעדער וואס האט עס איבערגעזאגט האט עס געזאגט האט באקומען אבער ס'איז געווארן גאנצע מעשה האט זיך שוין געטוישט so יעדער איז יא. יא, כ'מיין יונתן שווארץ האט א ניגון יא אויף דעם. Make sense. So אזוי זעהט עס אויס און ס'איז שוין געווארן אזוי די איך פלעג correct ן מענטשן ביז ביז יא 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 איך but למעשה אזוי א record deal מיינט ס'דא ס'דא דריי record companies אין די וועלט Universal Sony און Warner די דריי companies own ען ס'דא פיל מיט sub labels, קליינע labels אונטער דעם, but דאס איז די דריי טאטע labels. איך האב געמיינט ס'איז לחיים מיט ניגון. יא, דאס איז אונטער די. אה okay. וועגן דעם איז ער דא. So basically, basically אין די גוי'אישע וועלט אדער אין די וועלט אליינס, in order צו זיין ביז אפ טו ביז אפאר יאר צוריק, ביז לאמיר זאגן צען יאר צוריק האסטו עס נישט געקענט מאכן anywhere ווילאנג האסט נישט געהאט א record deal. א record deal מיינט אז די דריי companies וואס own ען אלעס האבן decided דו ביסט א גוטע זינגער און אונז גייען invest ן און דו ביסט גע sign ט צו אונז, that's it. און זיי obviously promote ן דיך און זיי טוען אלעס. אן דעם האסטו נישט געקענט זיין קיין ערגעץ נישט, דו קענסט זיין די בעסטע זינגער but דו קענסט נישט אנקומען צו גארנישט. היינט האט זיך שוין אסאך גע change ט because מענטשן האבן access און מען קען אליינס upload ן און מען קען, so מען קען זיין successful אן דעם but אין general נאך אלץ איז א גרויסע זאך צו באקומען א record label, א record deal פון א, אמאל א record deal איז ס'ווענדט זיך אין די deal, יעדע deal איז אנדערש, אמאל געבן זיי advancement, advancement מיינט, so וואס מיינט א record deal? א record deal usually איז זיי גייען invest ן א certain amount פון געלט און זיי own ען א percentage אין whatever די deal איז. אמאל קען עס זיין אין performances, אמאל קען עס זיין אין albums, אמאל קען עס זיין אין projects, marketing, whatever זיי ברענגען אדער וואס זיי טוען. So אסאך מאל באקומסטו א advancement, so זיי invest ן, און לאמיר זאגן דאס גייט ברענגען א profit פון לאמיר זאגן א מיליאן דאלער, א חלק פון דעם וויפיל percentage איז דו own סט, so איך איך גיב דיך א advancement פאראויס, איך גיב דיך יעצט in order צו sign ען מיט מיך, גיב איך דיך א upfront check, טאמער די געלט קומט נישט אריין, it's our loss, אונז האבן פארלוירן. So דאס הייסט advancement און ס'איז זייער פאפולער, אזוי פייערן זיך אסאך labels ווער זאל באקומען וועם, זיי געבן א גרעסערע advancement, נאך א advancement. So דאס איז די, פון דארט נעמט זיך די וויפיל געלט איז, וויפיל געלט איז די label, but חוץ פון דעם איז נישט קיין, other than that איז נישט קיין money, ס'איז נישט קיין געלט זאך וואס א label, וואס א אבער רעקארד. דאס איז אין די גוי'אישע וועלט. יא. Okay. So איך האב באקומען א phone call, א אימעיל, פון א גרויסע executive פון איינע פון די פון די record labels, א פרייע איד, א איד, און קיצור ער האט געזאגט אז איך ארבעט פאר א record label, און איך טראכט wow okay, קיצור, אונז האמיר געהאט א meeting אין בארא פארק געדענק איך, אונז האמיר געשמועסט, ער האט געזען חד גדיא, ער האט געזען. ער איז, ס'איז נישט סתם א label, ס'איז נישט, ס'איז אין די classical music, ס'איז אלע opera singers מיט די גרויסע ריזיגע יו נאו, נישט קיין סתם גוי'אישע מוזיק, מער classy music. און קיצור מ'האט געהאט meetings איינס נאכן צווייטן, איך טראכט דאס און דאס ארבעט נישט פאר מיך, איך גיי דאס נישט טון, איך איך גיי נישט טון וואס דו ווילסט טון. ניין איך זאג דיר אונז ווילן diversity, חסידיש, היימיש, don't worry, איך זינג נישט אזוי, איך זינג נישט אזוי, איך גיי דאס נישט, don't worry, don't worry. קיצור, we came to an agreement that. איך גיי זיין ווער איך בין, איך change זיך נישט, איך דארף גארנישט טון, איך קען זאגן ניין צו anything at any given moment, און I signed the deal. Now פון ווי קומט יענץ צו האליוואד? מסתמא ווייל די גרעסטע קאמפאני איז יוניווערסעל מיוזיק, און יוניווערסעל, אז איך האב באקומען א deal מיט יוניווערסעל, און ס' sound די זעלבע ווי יוניווערסעל סטודיאוס וואס מאכט movies, ס'האט גארנישט איינס מיטן צווייטן, movies זאגט שוין יעדע איינער האליוואד אדער דיזני איך ווייס גארנישט, happens to be איינע פון די זאכן וואס איך האב געטון איז איך האב געטון צוויי צוויי movie soundtracks פאר זיי, but ס'האט גארנישט מיט דעם, ס'איז סתם ווייל זיי האבן געמאכט די connection, אבער דאס מיינט באקומען א record deal. So די deal איז נאר פער קאנצערט אדער whatever? אה, so די וועג וויאזוי ס'גייט איז זיי invest ן א certain amount, וואס איך האב געהאט איז כ'האב נישט געוואלט commit ן צו גארנישט, כ'האב געמאכט א אלבום, און די rest איז up in the air, ביידע קענען decide ן יא אדער ניין אויף די נעקסטע אלבום, up to a certain amount, און געגאנגען ווייטער. איך האב געטון א אלבום, איך האב געמאכט א אלבום האט invested זייער אסאך געלט, ס'איז געווען די רויעל פילהארמאניק האט געשפילט which איז די Philharmonic Orchestra אין לאנדאן, זייער א high end Philharmonic, און מ'האט נישט געקאקט, ס'איז געווען very אין א professional studio און professional געמיקסט, ממש very very high end זאכן וואס און היינטיגע צייטן אפילו אין א פאפולער אלבום מאכט מען נישט קיין געלט פון sales, עס מ'קען עס discuss ן אין ווי עס ארבעט אין די אידישע וועלט אביסל אנדערש, but מ'מאכט מער פון די tours, פון די זינגען און shows, so איינע פון זייער דזשאבס איז געווען מ'דארף book ן shows, happens to be that, איך קען נישט אריינגיין אין די ליגע מיט זיי טאר נישט, א conflict of interest, זיי טאר נישט זיין די manager, זיי טאר נישט זיין די concert promoter, ס'איז א אנדערע but כ'האב באקומען געסיינט מיט א ריזיגע אנדערע agency וואס איז אויך א ריזיגע agency וואס טוט נאר tours, און מ'האט געבוקט אסאך tours, און believe me ווען איך האב געזאגט ניין, האב איך געזאגט ניין פאר אזויפיל opportunities, ריזיגע opportunities, shows וואס זענען you know הונדערטער טויזענטער מענטשן, צו ס'איז opening, צו ס'איז זיין part פון, צו ס'איז duets, צו ס'איז, איך האב געזאגט ניין פאר אסאך, און they were getting very very frustrated, but כ'האב געבוקט, כ'האב געבוקט קלענערע זאכן וואס איך ווייס איך קען אליינס טון אדער ס'פאסט, און נאכדעם איז געקומען קאוויד, so אלעס איז געווארן געקענסלט more or less, און נאך קאוויד האב איך decided טון אנדערע זאכן, און די rest איז up in the air, but כ'האב געזען אז די גוטע opportunities גיי איך נישט טון, און די נישט גוטע opportunities doesn't really pay, so so ס'שטימט נישט. נישט ס'שטימט נישט, again, ס'איז נאך, ס'איז אלעס, it's open ended, איך קען decide ן וואס צו טון, because איך האב געגעינט א ריזיגע ריזיגע following, וואס זענען נישט קיין typical following, און נאך אלץ, איך באקום, איך טו shows פאר די communities, און איך טו, זיי הערן נאך אלץ די מוזיק, די אפילו די היימישע חסידישע זאכן הערן זיי אויס, און ס'איז. ס'איז א beautiful זאך, כ'מיין דער אייבערשטער האט געגעבן א טאלאנט און מ'קען עס צושפרייטן איבער די גאנצע וועלט, און מקדש שם שמים זיין ברבים לאו דווקא אין די אידישע community איז אויך א גרויסע זאך, but מ'דארף זיך האלטן ווער מ'איז, און איך האב געדארפט זאגן ניין פאר יו נאו אסאך opportunities. דו האסט נישט מורא געהאט אז מ'וועט דיר זאגן ניין? Meaning, האסט נישט מורא געהאט אז דו וועסט פארלירן די חסידישע community ביזנעס איז one, number two מוסדות, קינדער. ס'איז זייער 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 א גוטע question. So, קודם כל, יעדער האט יעדער האט א רב, כ'מיין כ'מיין מ'דארף האבן א רב, שטייט עשה לך רב, יעדער דארף האבן א רב, און דאס איז גראדע איינע פון די זאכן וואס ווען כ'האב געוואוינט אין בארא פארק האב איך נישט געהאט, meaning מען וואקסט אויף אין בארא פארק, מען קומט און ס'טוט זיך, יעדער וואוינט, היימיש חסידיש, די גאנצע פלאץ, מען קומט, למעשה ביסט א, ביסט א גארנישט, ביסט one in a million און ביסט, ווייסט ווייסט נישט ווער דיין next door neighbor איז אסאך מאל. און ווען כ'האב ארויסגעמופט קיין טאמס ריווער איז געווען אסאך א קלענערע community, און דארט בית מדרש, מיט friends, האסט א רב, מען הייבט אן א connection, wow, יעדע, איך הייבסט אן צו פארשטיין אז יעדע second וואס דו טוסט, יעדע זאך וואס דו טוסט, דארף האבן א direction פון א דעת תורה צו א שאלה, דארפסט האבן א רב. So much so, גראדע, איך האב אמאל געהערט א ווארט פון, האסט אמאל געטראכט פארוואס האט ארטסקרול גארנישט פון הלכה? ארטסקרול האט נישט קיין ענגלישע משנה ברורה אדער זאג קיצור שולחן ערוך אפשר but האסט נישט קיין משנה ברורה נישט ענגליש פארוואס נישט ארטסקרול? נו? מען האט אמאל געפרעגט כ'מיין רבי דוד פיינשטיין כ'מיין ס'איז געווען אים ער זאגט anyone וואס דארף וואס קען נישט ליינען אליינס אין א משנה ברורה דארף האבן א רב. גיי נעם נישט קיין ענגלישע זאך איך מעג דאס טון איך מעג יענץ טון אז איינער קען אליינס פארשטיין אין א משנה ברורה ער פארשטייט אליינס אויך אז ער דארף א רב. און ס'איז א גוד פוינט, יעדער מוז האבן א רב, מען מוז האבן, נישט אייביג איז עס, אונז זענען צוגעוואוינט אסאך מיט א נעגעטיוו דאס, א רב גייט מיך הייסן וואס צו טון, עס טרעף א אנדערע רב, עשה לך, מאך א רב פאר דיך, באט דו דארפסט האבן א רב, דו דארפסט האבן איינער אן טאפ פון דיך, וואס קען דיך אינספייערן, וואס קען דיך מאכן בעסער, אסאך האבן ליב זייער, אסאך היינטיגע צייטן זייער אין סטייל צו האבן רבנים וואס א רב וואס לעבן שוין נישט ווייל זיי קענען דיך נישט הייסן וואס צו טון, באט וואטעווער איט איז, אינספירעישן, עפעס וואס העלפט דיך וואקסן, עניוועי, סאו איך האב געהאט א רב וואס איך האב געפרעגט, רב אבוויעסלי זאגט ס'איז צו א גרויסע יו נאו שאלה צו האבן אויף מיינע אייגענע פלייצעס, איך בין געגאנגען צו זייער א גרויסע רב, נישט נישט איינס, איך האב געהאט א גוטע פאר גרויסע רבנים פון אפאר קרייזן, אלע האבן נישט געוואלט זאגן דאס נישט אין מיין נאמען ווייל ס'קען מיך שאטן, אבער אונז זאלן דיך גיידן. וואס האסטו געהאט געפרעגט? וואס איז געווען דיין קוועסטשן? אסאך אפערטוניטיס, יעדע אפערטוניטי וואס ארויף, אסאך אפערטוניטיס איז נישט קיין הלכה שאלה. ניין פאר דו האסט אנגעהויבן איז געקומען צו א רב פרעגן צו זאל סיינען די רעקארד דיעל, יא? יא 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 צו איך זאל סיינען, וואס זענען די פלאסעס, וואס זענען די מיינוס, וואס זענען די פראבלעמס. סאו וואס איז געווען די קאנווערסעישן? האט אלעס ארויפגעלייגט אויפן טיש, וואס איז געווען די פוינט פארוואס זאלסטו עס יא טון? ווייל קודם כל פרנסה, א היודזש אפערטוניטי, סעקאנד אוו אלל אז די אייבערשטער געט דיך א אפערטוניטי איז אפשר פאר א ריזען, סתם אפשר איז עס א נסיון צו זאגן ניין, אדער אפשר איז עס פארקערט, איך האב דיך געגעבן א אפערטוניטי אז דו זאלסט מקדש שם שמים זיין ברבים, אדער ברענגען ברענגען אווערנעס פאר אידן, אדער וואטעווער איט איז, איך ווייס נישט, אפשר דארף איך עס טון. באט אפשר באלאנגסטו נישט דארט. עקזעקטלי, איך מאך נישט די דעסיזשען, דארף איך א רב זאל מאכן די דעסיזשען. אפשר אויסראטן דעם גויאישקייט און אריינברענגען אידישקייט. אידיש, יא, עקזעקטלי, איך האב געהאט די זעלבע קוועסטשען. סאו מיט די געלט האב איך דיסיידעד אז די אייבערשטער געבט פרנסה. מיין טאטע זאגט אייביג, א קאסטומער נעמט צו, קען נעמען וויפיל קאסטומערס קען מען צונעמען, פרנסה קען מען נישט צונעמען, די אייבערשטער האט דיסיידעד וויפיל געלט דו זאלסט מאכן גייט עס זיין נישט קיין חילוק וויאזוי, סאו איך האב נישט געטראכט עכט וועגן די אספעקט, איך האב געטראכט וואס איז פאר מיך די ריכטיגע זאך צו טון, איך האב נישט געקענט מאכן די דעסיזשען האב איך געפרעגט אפאר רבנים, און ס'איז געווען אזא כאילו א ועד, א אינאפישעל ועד, און מ'האט דעסיידעד אז קוק, טאמער איך קען זאגן ניין אויף עניטינג, פאר עני ריזען, נישט נאר על הלכה, זיי קען מיך ברענגען א הלכה, ניין ניין ניין, ס'פאסט נישט, אדער ווייל איך וויל נישט, ווייל איך האב נישט ליב קיין גרינע סטעידזש, איך ווייס נישט, עניטינג, קען איך זאגן ניין, נאו פראבלעם. סאו דעמאלטס האב איך געזאגט אקעי, טריי איט אוט, אז ס'גייט גייט עס, אז נישט נישט. און נאכדעם איז געווען אסאך אפערטוניטיס וואס איך האב געדארפט, יו נאו, ס'איז ארויפגעקומען, יא ניין, יא ניין. למשל? קענסט דיך פארשטעלן, שאוס וואס מ'האט אויסגעארבעט להלכה צו איך קען עס טון, איך גיי נישט זינגען צוזאמען מיט א מיט א פרוי, אדער אויף די זעלבע סטעידזש גייט אפשר זיין, איך האב דאס איז אפילו נישט געווען א שאלה פאר א רב, דאס האב איך געזאגט ניין. אדער זאכן וואס פאסט נישט, סערטען פערפארמענסעס וואס זענען צוזאמען פון א גרעסערע פיקטשער, סערטען שאוס, טעלעוויזשען שאוס וואס זענען געווען ריזיגע אפערטוניטיס, עפיערענסעס, פארט פון א זאך אין די די רעסט פון די שאו קען זיין עפעס וואס גייט זיין נישט צניעות'דיג, האב איך אויך געזאגט ניין. אסאך מאל איז געווען פריים טיים ריזיגע שאוס. וואס דער עווער א טיים דעט יו ריעלי ריעלי וואנטעד טו דו סאמטינג באט די רב סעד נאו? איך האב גאנצע צייט דעבעיטעד יא ניין יא ניין, כ'האב נישט געוואוסט, די סעקאנד איינער זאגט מיך ניין איז ניין, איי לעט איט גאו, כ'האב נישט געטראכט צוויי מאל. ס'איז געווען אזוי איזי? לייק יו דזשאסט לעט איט פלאו? יא, הונדרעט פערסענט. א מיליאן דאלער וואק אוועק? יא, איין אפערטוניטי איז וואלט זיכער געווען אין די נאמבערס, דערס נאו קוועסטשען, מינינג ס'איז געווען, איך האב געזאגט ניין פינף מאל און די די אפער איז געווארן גרעסער און גרעסער און גרעסער און גרעסער, די פיפטע מאל דעמאלטס האב איך שוין געטראכט אפשר יא, און וואס כ'האב געטון איז, כ'האב עס דיסקאסט מיט א רב, זאגט ליסן, איך גיי טון מיינע השתדלות אנטיל דעי בעק אוט, איף דעי דאנט בעק אוט גיי איך ארויס בעקן די לעצטע מינוט. איך האב דאס געטון, איך האב געפילמט, איך האב געטון א באנטש מיט זאכן, אלעס איז געווען אין די קאנטראקט אז איך קען ארויס בעקן עט עני גיווען טיים, דו גייסט דארפן טשעינדזשן די גאנצע זאך, אלעס גייסטו דארפן טשעינדזשן, נאו פראבלעם, נאו פראבלעם. איך האב געווארט אז זיי זאלן זאגן, איך זאג זיי ליסן איך קען נישט אזוי, איך קען, אקעי נאו פראבלעם, איך גיי טון אזוי, איך גיי, איך זע למעשה זיי האבן שוין אלעס איינגעגעבן און איי העד טו פול די פלאג אין די ענד, און זיי האבן זייער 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 נישט ליב געהאט. ס'איז געווען קאנסעקווענסעס? ניין, ס'איז נישט געווען קאנסעקווענסעס, כ'האב געמאכט זיכער די קאנטראקט, ס'איז געווען געלטליכע קאנסעקווענסעס, כ'האב נישט געמאכט די געלט וואס כ'האב געוואלט מאכן, וואס כ'האב געדארפט צו מאכן, אבער די אייבערשטער שיקט עס ערגעץ אנדערש, נישט געווען זעט אויס האסט נישט געדארפט צו מאכן. עקזעקטלי, דאס איז בכלל נישט. דאס ווייזט אויכעט אויף דיין טעלענט ווי שטארק זיי דארפן עס האבן, ווי יוניק ס'איז. ס'איז לייק זיי מוזן דיך האבן אזוי שטארק אז זיי זענען רעדי צו טון אלעס, דו געסט זיי פול מיט פלעט טייערס דורכאויס די גאנצע וועג, ווייסט וואס כ'מיין? אפערענטלי יא, יא, איי מין יא. איטס אנבעליוועבל. אדער די אדער, איך האלט זיך קליין, מעיבי דעי דזשאסט וואנטעד דייווערסיטי, האט מען געוואלט א איד, א חסידישע איד, מעיבי, איך ווייס נישט, באט. ביסט דן לכף זכות. מעיבי. סאו דאס איז געווען צו ענטפערן. סאו דאס איז געווען די ערשטע קשיא וועגן די רעקארד לעיבל מיט די דאס מיט די יענץ, פרעגט זי וועגן חתונות, כ'האב באקומען אסאך מאל קאלס, היתכן דו זינגסט פאר גוים און היתכן, איין זאך ביי די וועי וואס די רבנים האבן געזאגט דעמאלטס, נעם זיך אונטער איין זאך, אז דו קוקסט נישט אין קיין קאמענט סעקשאנס, און דו קוקסט נישט אויף קיין, דאס איז די שמוציגסטע פלאץ אין די גאנצע וועלט. דו קוק נישט קיין וואס מענטשן שרייען וואס מענטשן זאגן, דאס איז איינער וואס נעמט די צייט און זאגט און שלעכטע זאכן, זיי זענען די ערגסטע. סאו נעם נישט נעם נישט קיין פלאק פון זיי, דו ווייסט דו טוסט וואס דו טוסט טוסט על פי דרך התורה, און דעטס איט. און סאו איך קוק טאקע נישט, מענטשן אסאך מאל האבן געקאלט, איך האב באקומען אסאך מאל פאון קאלס פון ערנסטע אינגעלייט וואס האבן געזאגט, איך האב געהערט אזא שמועה, וואס איז עס? האב איך געגעבן די צייט די גאנצע צייט א שעה צוויי מסביר זיין וואס דו ווילסט. איינער וואס סתם שרייט, וואס קען איך טון, איך קען נישט מסביר זיין פאר די גאנצע וועלט, אבער דא האב איך יא מסביר געווען אביסל, סאו. אקעי, צוריק יעצט צו די קוועשאנס, סאו דאס איז געווען ריגארדינג חתונות און ס'איז געווען ריגארדינג דאס קינדער מוסדות. קינדער אין די מוסדות ס'איז אויך געווען איינע פון די זאכן, נאכאמאל אז איך האב בעקינג פון א רב אדער אפאר רבנים איטס יוזשעלי אויף די זעלבע פעידזש, נאכאמאל און אויך טאמער ס'איז נישט גוט פאר מוסדות וואלט איך עס אויך נישט געוואלט טון. ווען ס'קומט צו מוסדות האט עס גארנישט מיט רב און ס'האט גארנישט מיט די זעלבע פעידזש. סאו גראדע סאו גראדע ביסט גערעכט, ס'איז געווען איין אפערטוניטי וואס די רבנים האבן שוין יא געזאגט אקעי, און איך האב געפרעגט די סקול, און זיי האבן געזאגט ניין, און איך האב געזאגט ניין. Wow. כל הכבוד. אלעס פאר די קינדער. פאר די קינדער, הונדרעט פערסענט. און יענץ איז גראדע געווען פון די גרעסטע אפערטוניטיס. Wow. באט. כל הכבוד. יא, און יענער ווייסט איך האב עס אויפגעגעבן פאר דעם. האסט פריער געזאגט זיי האבן געזען חד גדיא, זיי האבן געזען, וואס איז געווען די מכה בפטיש? ס'איז געווען איין זאך וויאזוי וויאזוי זיי די מענטשן זאלן קומען צו שלום לעמער וועגן יענע זאך? כ'ווייס נישט, כ'ווייס באמת נישט. ס'איז די וועי דעי סעי איט, וויאזוי זיי זאגן איז די עקס פעקטאר, ס'איז דא אלעס, ס'איז דא פערפארמענס, ס'איז דא מענטשן וואס האבן זייער גוטע וואויסעס, זיי קענען נישט גוט זינגען, ס'איז דא מענטשן וואס קענען גוטע זינגען, זיי האבן נישט די בעסטע וואויסעס, ס'איז דא מענטשן וואס האבן ביידע, זיי קענען נישט גוט פערפארמען, ס'איז דא וואס קענען גוט פערפארמען, זיי האבן נישט די, ס'איז א פעקעדזש, זיי פעלט אז די דו האסט די פעקעדזש, דו קענסט פערפארמען, דו קענסט זינגען, און דו רעפרעזענטסט א א א א וואס איינע פון די מעין זאכן, ס'איז געקומען פון א גוטע פלאץ, אז זייער אסאך מענטשן אנפארטשענעטלי האבן א נעגעטיוו קאנאטע א נעגעטיוו קאנעקשאן צו א חסידישע היימישע איד. זיי זענען נישט עדיוקעיטעד, זיי קאנטריביוטן גארנישט צו סאסייעטי און די וועלט, נישט אין היימישע חרדישע, און זיי פילן אז פארקערט אז ס'קען זיין איינער קען רעפרעזענטן אידן אין די מאוסט אבוויעס אידישע וועג, קען עס זיין א גוטע זאך. און דאס איז געווען איינע פון די ריזענס פארוואס איך און די רבנים האבן זייער שטארק געוואלט געהאלטן אז ס'איז א גוטע זאך. עגעין, ס'איז דא א קאונטער אז ניין מ'דארף גיין שטילערהייט מ'זאל זיין ווי איז די פסוק? והצנע לכת אדער ס'איז געווען א יו נאו בעק ענד פארט אבער די אפערטוניטי אז מ'טוט עס אין די ריכטיגע וועג קען עס זיין א גוטע עצה. עגעין, אסאך מאל ווען די אפערטוניטיס געשען נאך אלץ, איך טו דאס אין אנדערע וועגן באט ס'איז נישט ס'איז אויף מיינע טערמס. איך ווער געבוקט דירעקטלי יעצט אסאך מאל דורך די קאמיוניטיס און די פלעצער. וואס איז מיט א פרישע אלבום? וואלסטו קאנסידערט צו נעמען פון א לעיבל, פון דיין לעיבל נאכאמאל, אדער יור דאן וויט דעט פארט? כ'מיין וואס האט דיין ס'איז א אלבום גוטע דיך קוועשאן, כ'מיין געברענגט? אפילו אפילו טאמער איך יא כ'גיי יא מאכן נאך א ענגלישע לעיבל, א ענגלישע אלבום, ביקאוז איך ווייס אז ס'איז דא א ריזיגע דימענד פאר עס, און א אנדערע פען בעיס. כ'קען מאכן א דעסיזשען דעמאלטס באט כ'מיין אז ס'וועט זיך מיך לוינען בעסער פיינענשעלי און ארטיסטיקלי, מינינג פאר מיך פרי אז איך קען עס טון אליינס. ס'וועט זיין איך וועל דארפן אינוועסטן די געלט באט אזוי ווי כ'האב אינוועסטעד אין א היימישע אלבום און א אידישע אלבום קען איך טון די זעלבע אין ענגליש סאו כ'על זען. דו קענסט זען נומבערס וואס דו האסט פארקויפט? כ'קען אבער ס'איז זייער שווער. ס'איז א איך דארף אימעילס מיט אימעילס און די קאמפאניס מיט נאך א קאמפאני באט איך קען באקומען ריפארטס איך באקום ריפארטס יא. איך זעה אויף סאו איט דיין דיד פריטי וועל. ווידיאוס, איך זעה אויף דיין ווידיאוס שטייט וויווא. וואס איז וויווא? וויווא איז פארט פון די רעקארד לעיבל? נא, וויווא איז איז אזוי ווי א, ס'איז א קאמפאני וואס האט ארויסגעגעבן לייק פראפעשענעל מוזיק ווידיאוס, סאו לאמיר זאגן אזוי ווי דו האסט א אינסטעגרעם טשעק, א בלוי טשעק אדער א, דו ביסט אפישעל, דאס איז א אפישעל מוזיק ווידיאו. סאו אז דו קענסט אפלאודן צו וויווא ביז איבערמארגן צו צו יוטוב ווייסן זיי נישט באט אז א לעיבל שיקט א מוזיק ווידיאו ווייסן זיי אה דאס איז א דאס איז א עכטע מוזיק ווידיאו. ס'איז א סטעטוס. ס'איז א סטעטוס אז ווען זיי שיקן א מוזיק ווידיאו גייט עס דורך וויווא און ס'ווערט א. ס'איז שיזאלי. שיזאלי יא. פון ווי קומט שלום לעמער? דיין טאטע האט געקענט זינגען? כ'ווייס אז דיין ברודער יענקי איז א חזן וויטש איך האב געהאט מיט אים א huge נאמבער אוו דזשאבס. יענקי איז אמעיזינג. יענקי איז אמעיזינג, ווען מ'זעט ענק צוויי אן סטעידזש איז די מאוסט ביוטיפול טינג וואס איך האב נאר געזען עווער אין מיין לעבן, פירסט אוו אלל היינט איז דאך שוין סטייל אז צוויי ברידערס רעדן אינאיינעם, סאו אז עטס צוויי זענטס אן סטעידזש יענקי יענקי טוגעדער. האט גראדע געזאגט די תורה פארוואס זאגט מען ישימך אלקים כי אפרים וכי מנשה? וואס פונקט אפרים און מנשה? זיי זענען די ערשטע ברידערס אין די תורה וואס האבן זיך נישט וואס האבן זיך נישט געשלאגן. זיי האבן געלעבט באחדות, געבט מען א ברכה, און סאו האסטו יעצט די וואך אין די פרשה, אלע, אזוי ווי איינער זאגט מיר היינט צופרי וועגן א שידוך, זאגט מען וואס שטייט הקדוש ברוך הוא יושב מזווג זיווגים? וואס הייסט יושב מזומן? ער קען נישט שטיין? נו. ס'דא אסאך שידוכים וואס מען מוז זיך אראפזעצן. הקדוש ברוך הוא יושב בזיווג זיווגים. זייער גוט. סאו דיין טאטע איז א חזן? מיין טאטע איז נישט קיין חזן, ניין. מיין טאטע קען נישט קעריען א טון אפילו טאמער ער טרייט. ער האט געזינגען כל מקדש, איך קען נאך אלץ נישט די כל מקדש ביז היינט. קענסט נישט יענע ניגון? יא. סאו ער איז ביי די וועי מיין קאזין, ער איז א איידעם ביי מיין פעטער. יא. זיי זינגען די זעלבע ניגון? זיי זינגען די זעלבע ניגון, יא. אבער ער האט זייער ליב חזנות און א גוטע מבין. אונז זעמער אויפגעוואקסן אלס קינדער הערן חזנות אין די קאר, איך געדענק אסאך יאסעלע, אסאך קאזאוויצקי, אוישער, קוואר, אלעס, מיין טאטע, הערשמאן, וואלדמאן, לייבעלע וואלדמאן האט אסאך זייער ליב געהאט, נאך אלץ ליב, יעצט יא. איך געדענק אונז געווען קינדער, עלף צוועלף, ווייניגער אפילו, און יענקי האט זיך שוין דעמאלטס געלערנט צו זיין א חזן, סאו איך בין אויפגעוואקסן מיט חזנות און נו, די היי סי מיט די בונה ירושלים וירושלים עירך מ'האט געשריגן סאו מ'איז אויפגעוואקסן אויף חזנות. ווען איז געווען דאס ערשטע מאל וואס דו האסט באשלאסן איך קען אויך? ווער זאגט כ'האב שוין באשלאסן? ניין, איך פרעג די קוועשאן יעדן טאג. יא, ווער זאגט, אונז איך ווייס נישט צו דו ווייסט, דו ביסט דאך אויך א ארטיסט סאו טו ספיעק, יעדע ארטיסט, דו ביסט אויך א ארטיסט אין זיין דיין וועג, ווי קוועסטשן אר אביליטיס עווערי סינגל דעי. הונדערט פראצענט. אקעי, סאו מ'ווייסט נישט. ניין, אבער דו, דאס ערשטע מאל וואס דו האסט באשלאסן, יו נאו וואט, אקעי, איך בין אויך דא. איין סעקאנד, לאמיר צוריק גיין, מיין מאמע איז מיוזיקל, מיין מאמע קען זינגען און זי איז מיוזיקל, האועווער, ס'קומט נישט פון די פעמילי דארט אויך נישט, ווייל מיין מאמע איז א, דו קענסט מסתמא מיין, דו קענסט מיין זיידע רבי יעקב שור? שור. סאו מיין זיידע איז געווען רבי יעקב שור, די רב פון די מלאכים, און און א חשוב'ע איד. יצחק שור איז געווען דיין פעטער? יא, שור. אוודאי. וואו ער האט געזינגען? ווי קענסטו אים פון? יוז סטריט, וואס הייסט ווי? אוודאי, יא. היימישע וויליאמסבורג. גייטס ארויס פון דא. איך קען נאר סענדז סטריט. יא, עס איז וויליאמסבורג וואן או וואן. יא. כ'געדענק ווי יצחק שור פלעגט אראפוואקן בעדפארד עוועניו. הודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו! מיט א שטימע ס'האט געדונערט. פון דארט קומט די שטימע, הא? וואו. באט אמת איז, איך ווייס נישט, ס'נישט דא. באט ס'נישט דא פון די גאנצע פעמילי פון די שור זייט וואס זינגט. נישט פון די פעטערס, קאזינס, גארנישט. סאו מיין מאמע'ס מאמע איז א דערשאוויץ. סאו די דערשאוויץ איז, סאו יא, דארט איז דא טעלענט. די לויער? די לויער איז א קאזין, אלען דערשאוויץ איז א קאזין. און ער קומט צו מיינע שאוס, ער קומט אפאר מאל צו מיינע שאוס, איז א גרויסע פען, האט ליב חזנות אויכעט. ס'איז דא פון מאנרא, יא, איז א, ער מאלט, זכריה אפשר? ניין. כ'קען נישט גוט דעם. ווייל אונז זעמער משפחה. אונז זעמער משפחה. מזל טוב! כ'האב מיך געוואונדערט פון ווי דיין מוזיק טעלענט קומט. דו זאגסט יעצט אז דו זאגסט יעצט דערשאוויץ, we're family. יא, שוין זעסט דאך. That's it, the one time I have family here, דו נעמסט אים אוועק אויך. יא, זייט ער האט באשלאסן צו רעדן אידיש. גוט. סאו, דארט איז דא זייער אסאך טעלענט. אגעין, מיין זיידע צענוויט איז מיין מאמע'ס, ס'איז מיין טאטע'ס מאמע. צען הו? צענוויט, זענווערט, צענוויט. צענווערט. איז אויכעט געווען טעלענטעד אין מאלן. סאו אגעין, איך ווייס נישט ווי ס'קומט, באט ווילסט הערן א אינטערעסאנטע מעשה גראדע? מיין טאטע אפאר יאר צוריק האט מיר געזאגט, מיין טאטע און מיין מאמע ביידע זענען געווען יתומים פאר זיי האבן חתונה געהאט, זיי האבן ביידע פארלוירן די מאמע, און מיין טאטע, אזוי ווי כ'האב געזאגט, ער קען. זיי האבן געהאט וואס צו רעדן ביים באשאו. יא, איים קאנעקטעד. עס איז נישט געווען ווער זאל זיי אויפהאלטן. דו האסט נישט קיין מאמע? דו האסט נישט קיין מאמע? ניין, איך אויך נישט. אקעי, לאמיר טרינקען לחיים. ס'איז געווען אביסל אנדערש, יענע צייטן איז געווען זייער אנדערש. וואס, נישט געווען קיין אלקאהאל? דאס איז זיכער געווען באט יא עניוועי סאו סאו מיין טאטע ער געטראפן די אנדערש. האט נישט געקענט זינגען גוט און מ'האט אים געבעטן צו זינגען אין חדר און ער זאגט איך האלט נישט ביים זינגען איך קען נישט זינגען ער האט אים געצווינגען צו זינגען די רעבעס אמאליגע צייטן וואס הייסט איך הייס דו זינגסט און ער האט געזינגען און ס'האט געסאונדט אזוי ווי די קול מקדש און די אלע האבן געלאכט און ס'האט אים מורא'דיג וויי געטון. און געבעטן די אייבערשטער אז מיינע קינדער זאלן קענען זינגען. ער האט מיך דאס געזאגט אפאר יאר צוריק און איי וואס סאו ממש, איך זאג דיר, יא. סאו ס'איז עכט נישט דא קיין, נישט קיין באבע זיידעס פעטערס נעפיוס ברידער וואס קענען זינגען, און ס'איז דא צוויי קינדער אין די פעמילי וואס זינגען פראפעשענעלי. משוגענע מעשה. אמת? די כח פון א פון א טאטע פון א תפילה, א צובראכענע יתום וואס געבט א תפילה. טאטע'ס טרער. טאטע'ס טרער. מיר האט דערציילט א בחור, איך האב געטראפן פאריגע וואך א בחור, דערציילט ער מיר אזוי, איך קען מיך נאכאלץ נישט בארואיגן פון די מעשה, זאגט אז זיין זיידע, זיין עלטער זיידע האט נישט געהאט קיין קינדער. אקעי. ווארט א רגע. יא. ווייסט וואס ער דערמאנט מיך? יענער האט געזאגט אז ער איז א אייניקל פונעם בת יעקב. זאגט ער בת יעקב? בת יעקב האט דאך נישט געהאט קיין קינדער. זאגט ער, ער טאקע נישט, זיינע קינדער יא. נו, סאו זיין זיידע האט נישט געהאט קיין קינדער, יענעם. סאו זיין זיידע האט נישט געהאט קיין קינדער, אבער זיין זיידע האט געהאט אזא מין זאך, ער פלעגט יעדן וואך אין בית מדרש פרייטאג צונאכטס, ווען מען פלעגט אויסרופן זכרים פלעגט ער פרעגן ווער? און ער איז געגאנגען צו די מענטשן צום זכר יעדע וואך שבת, אז מענטשן זאלן אים אנווינטשן ער זאל האבן א קינד. ער איז איין וואך אין בית מדרש און מען רופט אויס אז דער און דער איד געט א זכר, פרעגט ער זיין שכן וואס איז געשטאנען לעבן אים, זאג נאר ווער וועם האט מען אויסגערופן? זאגט ער וואס איז א נפקא מינה נישט דו. ס'האט אים שרעקליך וויי געטון די סטעיטמענט, ער איז אהיים געגאנגען און האט עס דערציילט פאר זיין ווייב, דעי העד די מאוסט מיזערעבל פרייטאג צונאכטסדיגע סעודה, נאך די סעודה האבן זיי זיך ביידע אראפגעשטעלט, זה עומד בזוית זה וזו עומד בזוית זו, יצחק און רבקה און זיי האבן געוויינט פאר דריי שעה. וויטין א יער איז געבארן געווארן א יונגעלע. דער יונגעלע האט געהייסן ר' אברהם מרדכי פאלאטשעק. ער האט געעפנט די שבת פעקלעך אין וויליאמסבורג. דאס האט מיר דערציילט זיין אייניקל האט מיר דערציילט די מעשה. כ'זאג דיר ס'איז א מורא'דיגע זאך. איך בין בלאון אוועי. שערי דמעות לא ננעלו. און נאך געשען אפילו ס'שטייט נישט אין די תורה מעשה. ווערי ספעשל. טאקע. פון דא דארף מען זען ווי אזוי נישט צו טשעפענען איינעם. סאו דאס איז הונדערט פראצענט. קיינער זאל נישט טראכטן איך גיי יענעם טשעפען ער זאל האבן אייניקלעך, ווייסט איך מיין? אונז גייען מיר צו די עדס, די ערשטע עד איז חיים האט הייזער צו פארקויפן אין די געגנטער פון לעיקוואד און ארום, אויב איינער וויל קויפן א הויז פאר די בעסטע דיעל, אדער איינער וויל פארקויפן א הויז און מאכן די מערסטע געלט אויף דעם, קען קאנטעקטן חיים פון די בלאו טיעם און ער גייט דיך טרייען צו באקומען די בעסטע דיעל אויף ביידע וועגן, און איי געס אויב איינער וויל פארקויפן איינער וויל קויפן וועט מען מאכן עפעס א פשרה אינצווישן באט יא חיים האט הייזער אין די געגענט פון לעיקוואד און ארום און יעצט איז דא א דעוועלאפמענט די קלאב עט דזשעקסאן טווענטי וואן ס'איז דא דארט טאון האוזעס און דופלעקסעס אויב איינער וויל קויפן ס'איז די ביליגסטע הייזער אין די געגענטער פון לעיקוואד צו קויפן סאו אויב איינער וויל האבן א גוטע דיעל חיים איז יור גיי. יעצט שרה שנירער איז געווען אויף עפיסאוד נאמבער טערטי פאר, רבי מייזעלס, ער ווען ער ווען ער איז ארויסגעגאנגען נאכן פילמען די עפיסאוד האבן זייער אסאך מענטשן געקאנטעקט אים מיט זיין טיעם פרעגן פאר עדווייס ווי אזוי צו מענעדזשען פיינענשעלס ווייל זייער אסאך מענטשן ליידן נעבעך דערפון און זיי האבן געדארפט האבן די העלפ און ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט ווי אזוי זיך צו בודזשעטען און אים מיט זיין טיעם האבן ברוך השם געקענט העלפן זייער אסאך יונגעלייט און איך ווייס נישט צו די עולם ווייסט באט הונדערטער יונגעלייט האבן שוין גענומען קורסעס ביי שרה שנירער אינסטיטוט, זיי האבן קורסעס פאר מענער, סעפערעטלי פאר פרויען, פאר פרויען וואס ווילן נעמען קורסעס, וואס דארט קען מען זיך לערנען פראפעשענלי און באקומען א דעגרי אויף עני זאך וואס דו ווילסט האבן, צו זאל זיין ABA, סאושעל ווארק, סייבער סעקיוריטי, סייקאלעדזשי און נאך אסאך אנדערע קורסעס, און די מעלה דערפון איז אז דו קענסט קיפן א רעגולער דזשאב וואס דו האסט יעצט, האסט א די דזשאב, קיפ עס, קענסט גיין ביינאכט, ס'איז אנליין, קענסט אריינסיינען און דו קענסט דיך לערנען די קורסעס נאך וואס דו האסט א רעגולער דזשאב, סאו דו קענסט דיך אלץ מאכן אינקאם בשעת וואס דו באקומסט א פראפעשענעל דעגרי און א לייסענס צו קענען זיין א סאושעל ווארקער אדער עני פון די זאכן. און נישט נאר דעם, נאר אויב דו ווילסט קאנטעקטן שרה שנירער, קענסטו רופן און זיי געבן דיך פרי צייט, זיי ענטפערן דיך פאון קאלס, זיצן דארט חברה, ענטפערן פאון קאלס, אויב דו האסט א ריקוועסט אדער ווילסט זיי פרעגן אדער ווילן וויסן צו עס איז געמאכט פאר דיך, קענסטו זיי אנרופן און זיי גייען דיך געבן וויפיל צייט דו ווילסט און זיי גייען דיך זאגן וואס איז געמאכט פאר דיך און ארויסהעלפן צו קענען באקומען די בעסטע פאר וואס דו ביסט גוט אויף. סאו איין קאל צו שרה שנירער גייט טוישן דיין לעבן אויף אייביג. חילו האסט א סאנג אויף דעם? איין קאל וועט טוישן דיין לעבן אויף אייביג? טראכסט נאך. עס איז הונדערט פראצענט איין קאל טוישט די לעבן אויף אייביג. איין קאל ואין עונה. איין קאל. יא. איין קאל וועט טוישן דיין לעבן אויף אייביג. ווען מען גערעדט איין קאל ואין עונה. יא. אויף די פריערדיגע עפיסאד, ס'גייט ארויסקומען מיין איך נאך די, כ'מיין ס'גייט אויך ארויסקומען חנוכה, איך ווייס נישט, דארף פרעגן די עפעס ווי פראדוסער איך מיין עס איז א מורא'דיגע גוטע איידיע, איך מיין מענטשן זאלן זיך לערנען פראפעשענעלי, מענטשן טוען די זאכן עניוועי, מענטשן האבן ביזנעסעס, מענטשן האבן דיעלן מיט פיינענשעלס, מייט עז וועל עס טון אויף די מאסט פראפעשענעל וועג, לערן זיך פון יענעמ'ס עקספיריענס. יא, און נישט נאר דעם, נאר די מעלה איז אז דו קענסט קאנטעקטן שרה שנירער. און מענטשענען לעיטעסט טאלקס עסטו באקומען א פיפטי דאלער דיסקאונט דזשאסט פאר מענטשענען לעיטעסט טאלקס סאו יו נאו. און געסט באקומען וויפיל? געסט באקומען. אונז האמיר געהאלטן וועגן דיין פעמילי. דיין טאטע דיין טאטע האט נישט געקענט זינגען ער קען נאך אלץ נישט, דיין מאמע איז געווען זייער באט ער האט ער איז די בעסטע מבין נאך, ס'איז א דיסטינקשאן מ'דארף דאס מאכן, ער פארשטייט ער האט ליב, און ער אלס קינד האט ער אונז גענומען צו אלע חזנות קאנצערטס, און מ'האט געלעבט אין דעם, ס'איז געווען א מ'האט עפרישיעטעד די טעלענט, מ'האט פארשטאנען די טעלענט. ביסט אויפגעצויגן געווארן דא אין בארא פארק? יא. אהא. ביי די וועי איך האב די זעלבע פראבלעם, איך קען נישט שפילן קיין מיוזיק. ניין איך זאג איך קען נישט שפילן קיין מיוזיק, איך קען נישט, איך קען נישט, איך בין נישט, קען זיין איך פארשטיי צו מיוזיק באט איך בין נאטינג אין מיוזיק, די זעלבע זאך מיט ארט, יא, ס'דא א פיס פון ארט יעדע מענטש קען עס אנקוקען און זעהן אקעי דאס איז א שיינע פיס אוו ארט, באט דו קענסט עס נישט מאלן, סאו איך האב די זעלבע זאך מיט מיוזיק, איך קען אויסהערן מיוזיק, איך קען דיך זאגן צו ס'איז גוט, איך קען דיך זאגן אויב די קווייער איז גוט אדער עניטינג יא, חוץ פון אינסטרומענטס, דיעפ אינסטרומענטס, דאס איז נישט מיין דאס, באט וואוקעלס קען איך גראד הערן אויב ס'איז גוט אדער נישט, אדער ס'איז אףף טון אדער אףף פיטש אדער וואטעווער איט איז, באט עניטינג מיט מיוזיק אליינס איך זאל קריעטן, נאו. מושי, דו, וואס איז מיט דיר וועגן מיוזיק? וואס? חזנות איז סאמטינג דעט טאלקס טו יו? נאו, קווייערס. סאו ווען איי גאו טו חזנות קאנצערט אדער בעטהעל למשל, ווען די חזן טוט זאכן איים נאט אינטערעסטעד סאו מאטש, איטס נייס איטס באט די קווייער, איי לייק קווייערס. גראדע. נאט מזמרים, דיפרענט, חזנות קווייערס. אקעי. ביי די ס'איז די זעלבע מעמבערס, דזשאסט סעיאינג. יא, גראדע נישט. יא, יענץ גראדע קומט שוין. די מילער פעמילי. ס'איז זייער קוועסטשענעבל פון ווי, יא, די גאנצע מילער פעמילי. סאו, צוריק צו דיר, אויב איך מעג טאטשן די סאבדזשעקט. דו מעגסט טאטשן וואס דו ווילסט, העכסטנס וועל איך נישט ענטפערן. אהא. סאו, יענקי איז דיין עלטערע ברודער? יא. יענקי און איך זענען עקזעקטלי זעקס יאר אפארט און שעירן די זעלבע בירטדעי, ענגלישע בירטדעי. ריעלי? יא. אה ביי די וועי ספיקינג אוו בירטדעיס, וועמענס בירטדעי געווען צוויי טעג צוריק? יא. איך האב א קלאוז פרענד וואס זיין בירטדעי געווען צוויי טעג צוריק, מ'האט געמאכט א גאנצע. העפי בירטדעי! חידו, מיינס אויך. נאו וועי! העפי בירטדעי! סאו אונז גיימער זינגען העפי בירטדעי? זינג! איך קען מיטזינגען ווי דו ווילסט. העפי בירטדעי טו יו, העפי בירטדעי טו יו, העפי בירטדעי, העפי בירטדעי, העפי בירטדעי טו יו. מזל טוב, ביז די 120, געזונטערהייט, נחת פון די קינדער, און שטייגן מעלה מעלה, משמח זיין כלל ישראל. אמן. וואו. טענק יו, סעים צו דיר. כ'האב נישט געוואוסט מ'קען דיך האבן אן יוניווערסעל, פארשטייסט? זאג וכן למר, יא שטייט אין גמרא די מעשה פארוואס ער האט נישט געענטפערט, זייט דעמאלטס ענטפערט מען וכן למר, למר איז אותיות לעמער, סאו וכן לעמער, יעדער ווינטשט אויף לעמער. יעדער ווינטשט לעמער. יעדער ווינטשט אזוי אויך וכן לעמער, יא. דיין טאטע הייסט משה לעמער, יא? יא. סאו ווער דאז איט קאם פראם? וידבר ה' אל משה לאמר. דער יו גאו, דער יו גאו. אקעי, נאו, נאו, דארט קומט די נאמען, מיין עלטער זיידע געהייסן אזוי. יא. די דזשאוק גייט אז מ'האט אים געפרעגט וויאזוי הייסט ער, און ער האט געהאלטן אינמיטן לערנען, וידבר, דאווענען, וידבר ה' אל משה לאמר. נא, משה, נאו פראבלעם, שרייב. שיין. באט די אמת איז איך ווייס נישט פון ווי, מסתמא קומט די נאמען פון, ס'איז גראדע דא א טאון אין די נעדערלענדס וואס הייסט לעמער. LEMMER, א טאון. באט ס'איז מסתמא נאו שייכות. ענק האבן א גרויסע פעמילי מיט אנדערע מענטשן וואס הייסן לעמער אדער ס'איז נאר נאו, ענק? ס'איז גאנץ קליין. ס'איז גאנץ קליין. סאו דו מיט יענקי זענען זעקס יאר אפארט. יא. צוריק אנקומען צו דעם. און וויפיל יאר ביסטו ארויסגעקומען אן סטעידזש נאכדעם וואס יענקי איז שוין געווען? ווייסט פרעגסט ס'איז זייער גוטע איך איך האב נישט קיין טיימליין באט בערך בערך יענקי איז געווען אין ישיבה דעמאלטס האט ער זיך שוין געלערנט חזנות און דעמאלטס האט ער שוין געזינגען אין די קווייערס מיין איך אין די חזנות קווייערס דעמאלטס בין איך געווען אין ישיבה קטנה שוין און ס'איז געווען דעמאלטס ווען מיינע ברידערס אינצווישן זענען שוין געווען אין ארץ ישראל סאו ס'איז געווען עכט נאר אונז צוויי אינדערהיים. אונז האבן שוין געהאט דעמאלטס, ער איז געווען מיוזיקל, ער האט שוין געהאט א דראם סעט, איך האב זיך שוין געלערנט דראמס דעמאלטס, געהאט א קיבארד מיט גיטאר, איך האב זיך אויסגעלערנט אליינס די אינסטרומענטס, אלס בחור אין ישיבה. דו שפילסט אלע אינסטרומענטס? וואטעווער די בעיסיקס? שפיל נישט ווייל איך ווייס וואס שפילן מיינט און איך שפיל נישט, באט איך איך גיב זיך א עצה מיט עס, יא. דו ענדזשויסט עס? איך ענדזשוי עס, יא, בעיסיק, בעיסיק קארדס, בעיסיק, יו נאו, ביעטס. אקעי. און. סאו. גארנישט, סאו איך האב מיטגעהאלטן ווי ער האט זיך זיך געלערנט צו זיין א פראפעשענעל, נאכדעם בין איך געגאנגען אין ישיבה. אין ארץ ישראל, דעמאלטס האב איך שוין אנגעהויבן ווערן אין די קווייערס. קודם האב איך געזינגען אלס נאך, כ'האב אנגעהויבן זינגען אלס יונגל, אלס בחור עכט, באט כ'האב געהאט א יונגערישע, יונגעלישע וואויס ביז איך בין געווארן לייק זיבעצן האב איך נאך געזינגען ווי א ילד פלא, ביז זעכצן, זיבעצן. כ'האב געזינגען אויף צוויי דריי אלבומס, כ'האב געזינגען אפאר חתונות, און לעצטנס, די לעצטע פאר יאר האב איך אנגעהויבן טראכטן ביי די וועי וויאזוי כ'האב דאס אנגעהויבן, כ'האב א שוועסטער וואס איז אוועק, מיין שוועסטער עליה השלום, זי איז געווען א אין א קאר עקסידענט אפאר וואכן נאך זי האט חתונה געהאט, מ'רעדט דא שוין צוואנציג יאר צוריק, איך בין געווען דרייצן דעמאלטס, און איך מיין טאמער כ'געדענק גוט אז זי האט מיך געפושט, זי איז געווען א גרויסע פען, זי האט מיך געזאגט דו גייסט זינגען, דו גייסט זינגען, קום איך גיי דיך אויסלערנען די סאנג, די סאנג, זי האט מיך געפושט, געפושט, איך בין זייער זייער א שעמעדיגע יונגל, איך בין נאך אלץ זייער שעמעדיג ביי נעיטשער, און אפילו פאר מיינע פרענדס האב איך נישט גערעדט הויעך, ווייסט, איך האב זיך געשעמט, זי האט מיך געפושט איך זאל זינגען ביי מיין ברודער'ס חתונה. מיין עלטסטע ברודער'ס חתונה, נישט סתם כ'האב געזינגען, כ'האב געזינגען, כ'האב מעמארייזד א גאנצע מיכאל שניצלער סאנג. ביי מלוה מלכה זיצט דער צדיק ר' ישראל, גערופן האט מען אים דער בעל שם, כ'קען נאך די ווערטער פון דעמאלטס. און איך האב געזינגען, כ'האב געזינגען די גאנצע סאנג, און דעמאלטס האב איך געפילט wow! געפילט אזוי ליבערעיטעד, אזוי געשמאק, נישט אפטייט, און איך בין אזא שעמעדיגע יונגל, און כ'האב געפילט גוט. און כ'האב געפילט wow איך קען דאס טון. דעמאלטס האב איך געזינגען צוויי דריי סאו מענטשן האבן געקאלט שוין, ס'איז נישט געווען אזוי אין סטייל דעמאלטס אז קינדער האבן געזינגען, סאו איך באקומען א פאון קאל דער מאכט א סידי אפשר קענסטו זינגען, איך האב געזינגען דא, איך האב געזינגען דארט, אביסל דא דארט, קליינע זאכן, ס'איז נישט קיין פאפולער זאכן. ס'איז געווען קליינע פראדזשעקטס, איינע פון זיי איז געווען א דודי קאליש פראדזשעקט, און איך בין געגאנגען קיין ארץ ישראל, איך האב געלערנט אין ישיבה, איז איך האב געוואוינט און געלערנט אין בני ברק, און ער געוואוינט אין בני ברק, כ'פלעג אים טרעפן, מ'האט אנגעהויבן שמועסן, אה גייסט אין סטודיאו, אקעי לאמיר גיין, איך בין מיטגעגאנגען ביי לאנטש און ביי דאס, איינמאל האט מען אויסגעפונען, איך בין געפלויגן פון ישיבה, איך בין געווען אין זייער א שטרענגע ישיבה, איך האב נישט געקענט ארויסגיין פון די בילדינג, און כ'בין יא ארויסגעגאנגען ביי לאנטש, יא, באט עניוועי, איך האב געמאכט די קאנעקשאן, איך האב אנגעהויבן זינגען אין קווייערס אין ארץ ישראל, זייער זייער אסאך סידיס אין ארץ ישראל, און איך בין געווען דארט פאר זעקס א האלב יאר אלס בחור אין ארץ ישראל, דריי יאר אין בעלז און דריי יאר אין מיר, דריי א האלב יאר. סאו דורכאויס די יארן האב איך געזינגען כמעט אויף אלע אידישע אלבומס, מיט מונה, מיט מושי רוט, מיט דודי קאליש, מיט לחיים, מיט בריסק, מיט אלע אלבומס, אידישע אלבומס זענען ארויסגעקומען, האב איך געזינגען אין די קווייער דעמאלטס, שטילערהייט איך. האב איך אנגעהויבן מיט דודי, מיט דודי בין איך געווען, איך בין געגאנגען שבתים, א גוטע פאר יאר, איך בין געזעצן מיט אים שבתים, ער האט מיך אויסגעלערנט אסאך מוזיק און אסאך קאנצעפטס, איך האב זיך אסאך געלערנט ביי אים. און איך געדענק נאכדעם איך בין אהיים געקומען, איך בין א חתן געווארן דא, איך בין נישט צוריק געגאנגען קיין ארץ ישראל, און איך בין איך בין געווען דעמאלטס נאנט מיט יידל, יידל ווערדיגער, איך האב געהאלפן מיט זיין אלבום דעמאלטס, איך האב געזינגען אויף די גאנצע אלבום, און ער זאגט מיר דו דארפסט אנהייבן, גיי אריין אין שירה, גיי אריין אין זינגען. סאו איך זינגען איך ווייס איך קווייערס איך איי דאנט נאו איך האב עס געטון אין ארץ ישראל ס'איז געווען גוטע קעש פלאו ס'איז געווען פאן איך נע איך זאג דיר טו עס איך געמאכט א פאון קאל גערעדט צו מיין ברודער יענקי יענקי ביסט משוגע אוודאי איך קען די קווייערס איך מאך פאון קאל פאר וועם דו ווילסט איך קען יעדעם איינעם ווילסט אריינגיין זינגען איך ווייס נישט צו איך וויל האט געזאגט איך זאל עס טון סאו מעיבי און אזוי איז געווען איך בין געגאנגען אין די נעקסטע חתונה איך האב געהאט עפעס א חתונה אין אין איך געדענק מיין ערשטע דזשאב איך האב געהאט א חתונה אין עטרת אברהם אין וויליאמסבורג, שמואלי אונגאר געווען די קווייער, וואלווי אדלער. מנחם מאשקאוויטש. לייבי כ'געדענק פאלקאוויטש. נישט, קען זיין, לייבי איז דעמאלטס געווען די קווייער אויך, כ'געדענק נישט צו יענע דזשאב. ס'איז דא איין ווידיאו. קיצור גלייך שרגא זאגט מיך נו מאך ברוך הבא, איך ברוך הבא איך וויי איך קום כ'האב נישט געוואוסט וואס די סטייל מיט די ברוך איך מאך ברוך הבא, אה זייער גוט געווען, קיצור אזוי האב איך געזינגען אין קווייערס פאר, ס'איז נאך אלץ בחור. ביז כ'האב חתונה געהאט אין אפאר וואכן עניוועי באט סאו אזוי האב איך געזינגען אין שירה, שפעטער האב איך דעסיידעד איך וויל מאכן א פראדזשעקט, א אייגענע פראדזשעקט, כ'האב ארויסגעגעבן אבינו מלכינו, מיין פעיוואריט סאנגס אבינו מלכינו, יענץ איז געגאנגען גאנץ וויירעל, ס'האט שוין איבער צוויי מיליאן וויוס, מיין איך. חיים טובים אבינו מלכינו חדש עלינו. און פון דארט איז אנגעהויבן אריינקומען אינקוויריס פאר סאלאוס, קום דא מאך יא סאלאוס, דא א סאלא, מאך א שאו דא, איך בין נאך געווען אה וואס ווייסט איך מיין, א אינגערמאן וואס איז, איך געדענק דעמאלטס איז געקומען קאלס פון די וויערדעסט פלעצער אין קאליפארניע אדער נישט נישט פון פרומע פלעצער, דעמאלטס האב איך שוין גלייך געזען אז wow ס'איז די ריעטש איז סאך גרעסער ווי מ'מיינט. האב איך געווען אין שירה נאכדעם האב איך אנגעהויבן טון סאלאוס אין שירה און ביי אסאך די גרויסע דזשאבס כ"א כסלו אדער דאס ביז איך בין געגאנגען קאמפליטלי סאלא. דעמאלטס געהאט יוחי בריסק, מיט יוחי בריסק האט מען מיך ארויסגענומען, ניין דו גייסט שוין נישט זינגען אין קווייערס, מ'גייט מאכן א אלבום, און מ'גייט אננעמען פאר אלבום, און ס'איז געווארן א אלבום, און ס'איז געווען די תנועה'לע מיט יענע אלבום, און אקעי אזוי גייט עס, מיין מ'האלט אין איין וואקסן, יעדן טאג איז דא נייע opportunities, פון איין זאך גייט צום צווייטן, איין זאך נאך ברענגט נאך איינס, די אייבערשטער שיקט אונז זעמיר opportunities. אוועק געקראכן פון ווי איך בין געווען, און איך קריך א גאנצן צייט צוריק. וואס ווילסטו צוריק גיין? סאו, דו גייסט דו ווערן מיט out of יענקי. פרעג, breath. דאן גיי נישט רעדן, די, פרעג! אוודאי, די ענפער. סאו דו מיט יענקי. יא. סאו יענקי האט נישט געפילט געטרעטנט ווען דו האסט אנגעהויבן דיין career אז ער גייט ארויספאלן פון די league? סאו קודם כל איך קען נישט רעדן פאר אים, איך ווייס נישט וואס ער פילט. עטס but רעדסט דאך יא. honestly אונז אונז האמער זייער זייער א נאנטע relationship, פארקערט איך ער support מיך, איך support אים, איך העלף אים, ער העלפט מיך, all the time, מען רעדט אייביג, מען discuss ט ideas, concepts, אונז טוען אסאך shows צוזאמען נאך, אונז פארן קיין, איך האב א קאנצערט אין אפאר וואכן אין רוים, אין Rome, שוין צווייטע מאל איך טו א קאנצערט אין Rome פאר גוים דארט, ס'איז מיך און יענקי צוזאמען. עס איז amazing צו זען וויאזוי ס'איז ממש עטס צוויי צוויי. וואכן, צוויי טעג פאר חנוכה גייט מען זינגען ממש ממש לעבן די גרויסע arch פון טיטוס, וואס מען די מנורה, מען שלעפט די מנורה דארט, סאו עס גייט זיין א שיינע שיינע קאנצערט. Wow. סאו אונז זינגען אסאך צוזאמען, אין ארץ ישראל האבן אונז געזינגען אסאך, אונז האבן יעצט געזינגען יעצט אפאר וואכן צוריק ביי די בעלזער dinner, ר' מרדכי האט געדארפט צו קומען, די רב בעלזער רב'ס זון. יא יא. איך באקום א phone call פון די בעלזער רב שטוב אז ס'גייט זיין א event, ער גייט קומען, צום סוף האט ער נישט גוט געפילט, ער האט געשיקט זיין זון, but ער גייט קומען, איך וויל, ער זאגט אז איך וויל שלום לעמער זאל קומען זינגען, ער זאל ברענגען זיין ברודער, מיר זינגען צוזאמען. און טאקע ככה, אונז האבן געזינגען דארט ביי די בעלזער dinner צוזאמען. זייער שיין. סאו חילו דיין question איז געווען צו אים און זיין ברודער זענען conflict of interest, און האט דיך געענטפערט. האסט באקומען אן יא, ענטפער. פארקערט. און ווען איך בין נישט available, און פרעגט מיך ווער איז, זאג איך מיין ברודער. ווען ער איז נישט available, מיין ברודער. all the time, איך געב אים. דאס האב איך געוואלט זאגן יעצט. ער האט אונז זענען נישט אין די זעלבע space 100 percent. But it complements each other very very right, but ער איז חזנות און ער האט א מורא'דיגע שטעלע אין מאנהעטן און he owns his זיין פלאץ ווי ער קען עס, ער קען ער עס איז גוט. אזוי מין comfortable דארטן ווי ער איז. ער איז. ס'איז amazing, כ'מיין נוסח ווי ער שפילט זיך מיט נוסח אויך, ער קען ער קען עס גוט, ער האט עס זייער חוץ גוט ארויס. נוסח האט ער איין זאך וואס איז נישט דא קיין סאך חזנים וואס האבן דאס דעם קרעכץ, ער האט א certain קרעכץ, א קראץ ווי ס'באלאנגט. האט א color וואס אויך, א מ'קען color וואס ווארעמט משוגע אן ווערן. right away, ס'איז א. איך פלעג אויסהערן זיין אלבום אתה נגלית, מיין זיידע עליו השלום. יא? קען זיין. יא. וויאזוי דו ביסט אזא soft דאס ער איז ווען ער נעמט די mic ער איז aggressive. ער עסט עס. Amazing. It's amazing. סאו, עס איז beautiful צו זען ענק צוויי. And that's why it's a complement each other. ס'ארבעט זיך אייביג אויס, צו ס'איז א octave, צו ס'איז א harmony, ס'הייסט איך גיי הויעך מאכט ער די low harmony, טאמער ער גייט מאך איך די octave, אדער, ס'קומט אייביג אויס, אסאך מאל דארף מען זיך נישט גרייטן, אלעס איז אויפן ווינק, אסאך מאל, מענטשן מיינען wow דאס איז מורא'דיג, ווען האבן זיך, מ'האט אפגעמאכט backstage פינף מינוט פארדעם וואס מ'גייט זינגען, again, ס'קומט אייביג אויס בעסער ווען מ'ריהערסט professionally, וואס דאס טוט מען אייביג, וואס באט דאס אפילו אן ביז דעם, איז דא. but אפילו אן דעם, פארשטייט זיך אויף א ווינק, און ס'איז דאס א certain family communication וואס איז. די music video וואס ענק האבן ארויסגעגעבן מיט ווילנא, יא? Right, די מאן דאס איז פון ווילנא. Beautiful. Though we had no ספרי תורה to clutch close to our hearts in the place we held the future. What's his name did a did a did a review on it. What's his name? Portuguese Portuguese Pie? Pie. Yeah, Yeah. אונז האבן He was געהאט on, he was on the podcast. He really? Not here in a different room. ביי די Plus Ah, members. nice. ניין, Okay. אונז האבן א Latest Talks Plus, וואס דער וואס צאלט 9.99 א חודש, האבן זיי אויף YouTube, ס'הייסט א membership tab, וואס דארט באקומסטו extra bonus content וואס נישט דא אויף די regular channel. אה, nice. You can see it So, over there. דארט, איינע פון די interviews איז מיט Portuguese Pie, ער רעדט דארט מורא'דיג, ער רעדט דארט וועגן סאטמאר און ארץ ישראל, די גאנצע זאך. He כאפט דאס, why יא. חילו doesn't go to the ער כותל. געפרעגט וועגן דעם איז חילו נישט אויפן interview. Wow. זעסט? זעסט כאטש? And I'm proud. My goodness, yeah, Shulem has such a nice voice. They complement each other very, very well. They have beautiful harmonies going on here. But איך, מען touch ט אויף א נושא, I think איך דארף, מען דארף אריין dive ן אין די נושא. דו זעסט א גוי אין, ווי קומט ער? Toronto? Toronto, Canada, yeah, somewhere. Canada. Yeah. Canada. Montreal. עפעס. איז Toronto מיין איך. אינגאנצן איבערגענומען איבער אידישע music. און פאר מיך איז עס נישט קיין חידוש. אזוי ווי איך האב געזאגט שוין אנהייב, ווען איך האב נאר אנגעהויבן די ערשטע ווידעא האב איך שוין באקומען comments און emails מיט, קודם האב איך געמיינט אז עס איז נארמאל, איך פלעג, ווען מען זיצט ביי די שירה טיש, מען שמועסט, איך ווייז פאר איינעם, קוק די אימעיל איך האב באקומען היינט, און יעדער איז like, wow, so וואס, דו באקומסט דאס נישט? איך באקום דאס איינמאל א וואך, צוויי מאל א וואך. Like מענטשן פון פון גוים, I'm a Christian and I love the music, שפעטער איז עס שוין געווארן מער פאפולער, מענטשן, די אידישע music scene איז געווארן מער פאפולער, יו נאו, און די גוים, זייער אסאך זינגערס באקומען עס. And it's, ס'איז מען זעהט אז מען קען אויפטוהן אין א פאזיטיוו וועג, מענטשן, מען קען מאכן א difference און מענטשן וואטשן עס און זעהן עס און ענדזשויען עס און ס'גייט די זעלבסט, ס'איז א אחריות, ס'איז א ס'איז א responsibility אויף די אנדערע וועג, מען דארף וואטשן וואס מען זאגט און מען דארף וואטשן וואס מען טוט אויך, אבער מען קען, ס'ווייזט אז מען קען ריטשן א ריזיגע ריזיגע audience, און איך האב מעשות וואס איז נישט נארמאל, אסאך מאל מענטשן וואס שיקן emails וואס זיי זענען ממש צוריק געקומען צו אידישקייט, אדער ממש זענען, it's insane וואס מען קען אלץ אויפטון, און און נאכדעם אז מען גייט. כ'וויל דיך נישט איבערהאקן but כ'מיין. But כ'מיין ביי דיין producer אליין און something איז געווען דארט א story, האסט ארויסגעגעבן עפעס א ווידיאו פארציילן עפעס א story אז ענק האבן זיך געקענט פון בעלז. אה, so די די וואס האט produced די ערשטע אלבום די אלבום מיט Universal, יא ס'איז funny זאך ער שיקט מיר א ער שיקט מיר אז he is also he learned with you in school, I'm like school? וואס האקסטו אין קאפ אריין כ'ווייס נישט וואס דו מיינסט, introduce us און מ'וועט רעדן. קיצור זאגט מיר ער איז completely פריי ער ווייסט גארנישט פון אידישקייט ממש נישט קיין but ער ווייסט אז זיין מאמע האט אים געזאגט עפעס וועגן בעלז. וואס הייסט בעלז? ער האט געוואוסט ווייל ער האט געליינט מיין biography, איך האב געלערנט אין בעלזע ישיבה, איך בין בעלזע חסיד. So I'm gonna find out, I'm gonna ask my mother. קיצור ער שיקט מיך צוריק א גאנצע אימעיל מיט זיין יחוס. So איך בין נישט קיין גוטע, איך קען נישט די geography מיט די genealogy. So איך שיק עס צו מיין ברודער, מיין עלטסטע ברודער קען זייער גוט די זאכן. ער שיקט מיר ווער איז דאס? איינער עפעס א producer זאגט די אזא איינער ווען ער איז אין בארא פארק וויליאמסבורג גייט ער ווייסע זאקן מיט סטראקעס אין די וואכן ער האט א בית מדרש ער איז א ריזיגע ריזיגע רבישע אייניקל האט יחוס פון א ער איז א אייניקל פון פריערדיגע בעלזער רב ער איז א ממש יחוס top top wow איך גיב אים שיק אים צוריק אז you know you have yeah I know I told you my mother said something. Anyway, עס איז מורא'דיג, אונז האבן פארברענגט א גאנצע וואך אין סטודיאו, איך האב מיר געקויפט די book וועגן די בעלזע history, די בעלזע יחוס, און סתם ס'איז געווען א מורא'דיגע, איך בין נאך אלץ אין touch מיט זיין מאמע, די מאמע שיקט emails א גאנצע צייט, יו נאו, זי זי האלט זיך סאך מער אידיש, סאך מער פרום, איך וויל אים איין טאג ברענגען קיין בעלז און ער זאל טרעפן family ווייל די בעלזער רב איז ווייניג family און ער איז עפעס א אייניקל somehow און כ'האף איין טאג צו מאכן עפעס אזא מין reunion. By the way recently האט די בעלזער רב introduced א זאך וואס האט געהאט מיט חברה וואס זענען ארויסגעפאלן פון בעלז. יא יא. וואס איז געווען דארט די גאנצע story? די מוזט נישט רעדן. ניין איך האב גראדע איך בין געווען דארט סוכות איך האב גערעדט צו אסאך מענטשן איך קען די מענטשן אין שטוב like די close זייער נאנט און. Basically גארנישט, דער בעלזער רב זאגט אז ס'איז געווען איין מעשה, ס'איז געווען א זייער א sad story פון עפעס איינער וואס איז געווען, מ'האט עס ליב צו קאלן OTD, but ער איז זיך געגאנגען זיך געטראפן זיין וועג, אדער האט נישט גוט, ער האט נישט געטראפן די דרך פון השם דורך די traditional וועג, ער האט געזוכט ערגעץ אנדערש, און ס'האט זיך געענדיגט נישט גוט, און דער רב האט עס גענומען זייער personal, און געזאגט ס'איז מיינע קינדער, איך וויל אין מיין מוסד, און איך דארף קענען פון אים, דאס איז נישט קיין חילוק וואס ס'איז, ווייל ווייל ער איז שוין נישט אין די סיסטעם, וואס הייסט, די סיסטעם איז א סיסטעם, ס'איז מיין סיסטעם, איך דארף קענען פון אים, און מען דארף קענען, מען דארף אויפסעטן, זאגט no problem, ברענג זיי אריין, מקרב זיין, מ'האט געברענגט צום טיש, מ'האט געמאכט א trip מיט זיי, גארנישט צו קירוב, דארף קענען נעמען קודם נפשיות'דיג, זיי זאלן זיין accepted, זיי זאלן פילן זייער פלאץ, ווייל ווייל זיי האבן נישט געטראפן, זיי זענען, אדרבה, מען זאל מחזק זיין, מען זאל מקרב זיין, זאלן זיי יא טרעפן, זאלן זיי, און ס'איז טאקע, ס'עפנט זיך, ס'איז נאכנישט דא א established organization, but ס'איז דא מענטשן וואס קערן פאר זיי, מאכן זיכער וואס זיי האבן וואס זיי דארפן, מען נעמט זיי אויף trips, מען נעמט זיי, און ס'איז, יו נאו, unfortunately ווערט די need מער און מער, און I guess די רב האט א ווייטע בליק און געזען מ'דארף עס האבן. כ'מיין די בעלזער רב איז געווען אויכעט אינדערהיים געווען די ערשטע וואס האט introduced די school system פאר מיידלעך, שרה שנירער, כ'מיין ער האט געזאגט אויף זיין episode, ער האט געזאגט אז די בעלזער רבי איז געווען די וואס האט געפושט forward די idea פון האבן א מיידל school. ס'קען זיין, אפילו די יעצטיגע, די בעלזער רב איז זייער into education, therapy, מ'זאל האבן, שוין יארן צוריק איז געווען אין חדרים therapists, מיט נאך פאר ס'איז געווען אין סטייל, מ'דארף, זייער progressive אין די וועגן ווען ס'קומט צו חינוך. רעדנדיג פון בעלז, די רב האלט מיט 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 דיין גאנצע career? Career וויאזוי מ'זאגט, ס'איז Universal thing די גאנצע זאך? So א רגע, איך וויל מאכן א ad break קודם. יוי, באמצע המתח אזוי פונקט יעצט, יעדער ווארט פאר די יעדער ווארט פאר די תירוץ. משביע, נאר פון טראכטן פון די ווארט ווער איך שוין זאט. משביע טיילט און שיקט פאר הונדערטער משפחות פיינע דעלישעס עסן פאר פרי! זיי פארטיילן שווערע טויזענטער פונטן עסן דורכאויס די גאנצע יאר, און ספעציעל שבתים מיט ימים טובים. נעמט א טייל אינעם שיסל מיטן געבן כאטש אביסל. Hey guys, I have 30 seconds to convince you to listen to the rest of this message. Uh, uh, see, I just lost a precious 3 seconds because I was not confident in the way I wanted to express myself. You see, for me, English is my first language. But for many of you out there, English is not your first language, and that may be the catalyst for you not being confident when you need to express yourself. Reach out to Fluent Talk today to not be that guy who misses out on those three vital seconds. 845-836-2355, myfluenttalk.com. Luxury Kosher Villas dot com, וואס איז Luxury Kosher Villas dot com? איך ווייס דו ווייסט, obviously, ווייל דו הערסט שוין אויס די פאדקעסט פון day one און דו ווייסט אז רוב episodes האבן זיי advertised און דו ביסט probably שוין געווען ביי Luxury Kosher Villas dot com הויז because זיי זענען שוין פופצן יאר אין די line זיי שטעלן צו די בעסטע און שענסטע באקוועמסטע luxury כשר'ע ווילאס rentals short term rentals פאר any שמחה weekend getaway מיט דיין family basically mainly located אין פלארידע און אפילו אין ניו יארק האסט upstate ניו יארק גייסט ארויפגיין אויף זייער site קענסט זען אלע זייער הייזער און locations ס'איז נאנט צו א שול און א מקווה, און יא, אז דו וואטשט Latest Talks ווייסטו זיכער וואס Luxury Kosher Villas איז, דו האסט געוואטשט די episode פון אונזער גוטע פרענד שייע וואס support און האט ליב צו געבן towards די פאדקעסט because ער ווייסט ווי וויכטיג די פאדקעסט איז פאר מענטשן, so אז ער support די פאדקעסט, support אים, Luxury Kosher Villas, דו גייסט באקומען דיין בעסטע experience בעסער ווי any אנדערע rental. Luxury Kosher Villas dot com. Cut. די רב האלט מיט מיט די גאנצע זאך? וואס מיינט די גאנצע זאך? קודם כל דו גייסט פארשטיין די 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 אין בעלז איז נישט אזוי ווי אלע אנדערע חסידות, מען האט א connection, מען האט א relationship, מען קומט און מען גייט, ס'איז זייער שווער אריינצוגיין צו די רב נאכדערצו יעצט די לעצטע פאר יאר ער פילט נישט גוט, ס'איז נישט ווייסט מען האט לאנגע conversations, but happens to be that איך האב יא פילט ווי איך האב אביסל מער א personal connection, אין מיין ערשטע אלבום בין איך אריינגעגאנגען צום רב א קוויטל, און נאך די קוויטל, ס'איז געווען פאר יאר הייליגע טעג, ווי יעדער געגעבן א, ס'איז א קאלערלעס קוויטל, ווי יעדער גייט אריבער, איך בין געווען די לעצטע, און איך האב געזאגט פאר די רב א מתנה, איך האב געגעבן א א פאראויסגעגעבן א CD, א דיסק, און איינע פון די ניגונים איז וועגן די רבי, די תנועה'לע, יא, איך האב פארציילט די גאנצע זאך, האט זיך זייער אינטערעסירט, הייבט אן קוקן, הייבט אן ליינען אין ענגליש, פרעגט וואס מיינט דאס, ער ליינט אין ענגליש, זאגט מיך וואס דאס מיינט, ודע. קיצור, פיין, דער רב געווינטשן, א סעקונדע שפעטער, איך גיי ארויס, א סעקונדע שפעטער, דער גבאי רופט צוריק, דער גבאי רופט צוריק, קום, קום, קום. זאג מיר, וועלכע, וועלכע איז דער ניגון וואס דו האסט געזאגט? זאג די לעצטע, די לעצטע track, די לעצטע ניגון. און קיצור, דער רב האט ארויסגעוואקט, און געווען א גוטע mood, איך געדענק, איך בין געזינגען, זיך צוזינגען אזוי אויפן וועג ארויס, און נאכדעם האב איך געהערט, יענע נאכט האט ער געבעטן די גבאי אריינלייגן די CD, די גבאי געציטערט און ער האט פארדרייט די נושא, צווייטע מאל, לייג עס אריין איך וויל הערן די ניגון, okay פארדרייט, די דריטע מאל, לייג אריין איך וויל הערן, געציטערט, עפעס א שלום לעמער פון בארא פארק, געציטערט, האט אריינגעלייגט די גאנצע זאך שטילערהייט ביזן סוף, און. פון דעמאלטס האט דער רב געסטאפט מיט זאגן זינגען תנועה'לע, but יא גראדע נישט פאר א שטיק צייט ווייל א קלוגע מענטש האט נישט געוואלט זיין די גאנצע יו נאו, but אפאר חדשים שפעטער האט עס צוריק אנגעהויבן. אינטערעסאנט, איינער האט מיר געזאגט אז, כ'ווייס נישט וואס די כוונה איז, but אז דו טראכסט פון אההההה איז 26, ס'איז 26 מאל, ס'קען זיין ס'איז שוין איך ווייס נישט, דאס איז זיין נוסח, דער רב'ס נוסח, יעצט, ממש אפאר חדשים צוריק בין איך אריין נאכאמאל, כ'בין אריין אפאר מאל אינצווישן אויך, כ'בין אריין יעצט נאכאמאל, האב איך געזאגט פאר די רב, כ'בין געגאנגען צו די רעבעצין געבן א CD, כ'בין געגאנגען צו די רב נאכאמאל, א קוויטל, און כ'האב געגעבן, די רב קוקט אזוי נאכאמאל, קוקט, ליינט עס, ס'איז נישט צו לאנג צוריק וואס ביסט, האסט ארויסגעגעבן די אנדערע, כ'האב געזאגט שוין פינף יאר זייט כ'האב ארויסגעגעבן, און נאך אלץ נישט אויפגעהערט הערן פון דעם. Wow. יא. זייער גוט. און דערנאך האט מען געווינטשן, so. איך האב אמאל געזינגען פאר פאר מער ווי צוויי דריי מאל אפאר מאל האב איך געזינגען ביי ביי בעלזא event ביי די רב האב איך געזינגען איינמאל אין ארץ ישראל איינמאל אין מאנטריאל איך האב געזינגען די גראמען אין מאנטריאל ס'איז א אלטע בעלזא ניגון די רב האט זיך צעוויינט טרערן אינמיטן זינגען. סאו איך ווייס נישט די רב ווייסט יא אדער ווייסט נישט, עס איז זייער א, אין בעלז איז נישט יו נאו קאנווערסעישאנס, באט די רב שטוב ווייסט זיכער און איך שמועס און סאו יא. ווערי נייס. מאר אר לעס סופארטיוו. דאס איז דיין ערשטע דזשאב וואס דו האסט געהאט אלס נאך די חתונה? אדער דו האסט געטון עפעס אנדערש פארדעם? ניין, כ'האב געטון עפעס אנדערש. כ'בין געווען א א קודם האב איך אנגעהויבן מיט א סעילסמען, ווייל א מינוט, כולל? כולל נישט געווען? כ'בין געווען אין כולל זייער א זייער א קורצע תקופה, איך בין יעצט אין כולל עקשעלי. Wow. וואס טוסטו אין כולל יעצט? וואס הייסט? זינגען איז מיין פול טיים דזשאב, און איך בין אין בית מדרש ביז צוועלף איינס אזייגער יעדן טאג. כ'לערן. וואס זאל איך טון? Wow, וואס לערנסטו? סאו יעצט איז מיין כולל. ער קומט קוואדער צו צוועלף און ער לערנט ביז צוועלף. ניין, דאווענען איז ניין אזייגער און מ'זינגט ביז צוועלף איינס. יעדן טאג. אסאך מאל נעכטן גראדע געווען ביז צוויי אבער ס'איז געווען א קיצור. באט יא, ס'דא א בית מדרש, א בית מדרש וואס איז גאנץ פול אינמיטן אינמיטן טאג. חברותא? כ'האב אפאר חברותא, יא, נישט אייביג די זעלבע חברותא ווייל ס'איז זייער שווער מיט מיין סקעדזשול מיט יענעמ'ס סקעדזשול, באט כ'האב חברותא אויכעט יא. ווערי נייס. לערנט גמרא, מען לערנט חומש רשי, מען לערנט, כ'האב א סדר ביינאכט אויכעט יעצט אנגעהויבן סאו ס'איז Wow. יא. קען מיינען שלום לעמער, ווייסט א ביזי מענטש וואס טוט אינמיטן טאג ווייסט ער טוט דיעלס מיט זאכן און ארויף און אראפ, גאר דאס ער אויכעט. זיצט און לערנט. דאס אויכעט, יעדע זאך האט זיך זיין צייט, דאס איז פארשטייסט? אבער. זינגען, איך איך זאג אייביג זינגען איז זייער א גוטע אינקאם באט ס'איז נישט קיין קעריער, ס'איז נישט קיין פרנסה, ס'איז זייער ס'פלאקטשועיטס אמאל אזוי אמאל אזוי, ס'איז אנפרעדיקטעבל דו ווייסט נישט, ס'איז ס'איז א גוטע אינקאם באט איינער זאל האבן א סטעדי ס'איז אימפארטענט צו האבן אינוועסטמענטס אדער וואטעווער עני אנדערע אינקאם, ס'זאל זיין אסאך מער א סטעדי, כ'האב אינוועסטמענטס, כ'האב אנדערע ביזנעסעס, גראדע ווייס איך אנגעהויבן לערנען, סתם, כ'האב אייביג געלערנט אביסל, אין ישיבה האב איך אויך געלערנט, און כ'האב געדענקט, באט ווייסט איך אין ישיבה יארן ס'הייבט זיך אן מ'סטאפט מ'איז פלאגט ארויס פאר א ווייל. איך בין געווען ביים חיים קנייבסקי, איך בין געגאנגען מיט איינע א חבר מיינע וואס איז געווען זייער נאנט דארט, זיך אוועק געזעצט ביי, ס'איז געווען ממש א פרייוועט מיטינג, און ביי רבי חיים האט מען געשמועסט עפעס וועגן זאך, קיצור איך האב געבעטן א ברכה אויף עפעס זייער ספעסיפיק, ס'איז געווען דעמאלטס אויך זאכן וואס איך האב געהאט ריזיגע אפערטוניטיס איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון, יא, סאו איך האב געבעטן רבי חיים קנייבסקי א ברכה, מסביר געווען וואס די צדדים לכאן ולכאן, און. חיים קנייבסקי האט גלייך געענטפערט זאל אנהייבן לערנען ער דארף לערנען זאל אנהייבן לערנען אקעי לערנען נאו פראבלעם איך ס'איז דא נאך מענטשן האבן אזוי געשמועסט ס'איז געווען אזא פרייוועט דאס טראכט צו מיך און איך דארף מער א דאס צוריק געגאנגען וואס הייסט איך זאל לערנען וואס זאל איך לערנען טראכט זאלסט אנהייבן ברכות און גיין פון דארט. אנהייבן שוין, איך האב אנגעהויבן ברכות און איך האלט שוין יעצט, ס'איז געווען ממש פאר דף יומי, איך לערן דף יומי ביז איך האלט שוין יעצט מיטן בבא קמא, שוין געהערט א האלב שס. באט איך האב עס נישט ליב צו לערנען ביי א שיעור, איך קען נישט הערן א שיעור, איך ווייס עטס האטס געהאט דא סטעפאנסקי מיט אסאך שיעורים, איך האב עס ליב צו לערנען, איך האב עס, איך מוטשע זיך, אסאך מאל קען עס נעמען צוויי דריי שעה א בלאט מיט חברותות, מיט גמרא ש, גמרא ש תוספות אסאך מאל, אסאך מאל ווען איך גיי, ווען איך טרעוול, איך בין אויפן פלעין און איך ווייס און איך בין, איך בין יעצט געווען אין לאנדאן און איך און פאל צוריק אז דעמאלטס דעמאלטס האב איך א דעמאלטס הער איך אויס א שיעור, אבער יא איך לערן עס. Wow, פון סטעפאנסקי ביז יעצט, יא, האב איך צוריק געהערט אסאך גריסן, גראדע איינער געווען ביי יואלי שווארצ'ס חתונה, איז איינער צוגעקומען צו מיך ער זאגט ביי די וועי איך האב יעצט געענדיגט קידושין היינט נאכט וועגן אלי סטעפאנסקי'ס עפיסאד, און ער איז צוגעקומען ער וויל טאנצן מיט מיך, סתם פאר א מזל טוב אז ער געענדיגט א מסכתא, געווארן אינספייערד ביי ר' אלי סטעפאנסקי, און דאס ר' אלי איז גראדע א מורא'דיגער, פאר איך גראדע מעשות. הער אויס שרולי בורנסטין אלץ פשוט ווייל איך קען אים און איך ווייס ווער ס'איז און און כ'האב ליב זיין שיעור און איך האב ליב זיין זיין יעדער ענדיגט א שיעור געט ער רעד בייטס וואס איז בעיסיקלי ס'איז א פלפול ס'קען זיין פון ידיעות פון תורה ס'קען זיין פון לומדות אין תורה ס'קען זיין אייביג אינטערעסאנטע זאכן. און איך האב געהערט אסאך שיעורים, איך יעדער האט זיך זיין דרך הלימוד, זיין וועג וויאזוי ער איז מסביר און ער סאמערייזט יעדע זאך איז איז פאר מיך איז באט יעדער יא ס'איז דא פאר יעדעם איינעם היינט צו לערנען ס'איז אזוי גרינג און ס'איז איך די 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 יעצטיגע נאכטיגע כולל וואס האבן אנגעהויבן איז ס'איז א קנין מסכת ס'איז בעיסיקלי מ'לערנט יעדע גמרא פינף מאל מ'הערט א שיעור און מ'לערנט עס אויס די ס'איז א וועג ס'איז והערב נא אין ישיבות און מ'האט עס געמאכט פאר בעלי בתים כעת קנין מסכתא ס'איז דא דארט יונגעלייט איך זאג דיר וואס האבן נאך קיינמאל נישט געלערנט אין זייער לעבן פערציג, טערטי פייוו, פארטי יער אולד, פיפטי יער אולדס וואס האבן קיינמאל נישט געלערנט זענען געווען און און מען זיצט און מען לערנט מען איז מסביר ממש אזוי ווי איך לערן מיט מיין זון מיין ניין יעריגע יונגל האט יעצט אנגעהויבן גמרא און וואס מיינט א קשיא וואס מיינט א תירוץ די גאנצע הוה אמינא וואס מיינט א הוה אמינא וואס מיינט א מסקנא איך טו די זעלבע זאך מיט פרענדס וואס איך קען און און ס'איז איך זאג דיר זיי זיי גייען ארויס מיט א היי ס'איז א מורא'דיגע מען קען נישט מסביר זיין די סעטיספעקשאן. נישט בחינם שטייט ותלמוד תורה כנגד כולם אויף איינע פון די זאכן וואס אלו דברים שאדם אוכל פירות אין בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, מען האט. זאכן לעולם הזה אויכעט, מען געינט פון עס, ס'איז לערנען ס'איז א אנדערע טאג, איך מיין ס'איז א, מיין לעבן האט זיך געטשעינדזשט זייט איך האב אנגעהויבן לערנען יעדן טאג, ס'איז א, ס'איז ווייסט א. ווי אינספיירינג דאס איז? שלום לעמער, די גרעסטע זינגער ביי כלל ישראל וואס האט באקומען א רעקארד לעיבל דיעל, סארי איך זאג עס אין פראנט פון דיך. סטרעיט פון יוניווערסעל צוריק אין ישיבה. זיצט און לערנט פון שחרית ביז טיף אינמיטן טאג און ביינאכט אויכעט. ס'איז אנבעליוועבל. ס'איז משוגע אינספיירינג. ווייסט כ'מיין דו טראכסט וואס וואס שלום לעמער טוט דורכן טאג? ער זיצט און לערנט. נישט נאר, איך טו אסאך אנדערע זאכן, דו מאכסט מיך יעצט ווי עפעס א ריזיגע א למדן, איך בין נישט קיין למדן, איך סעט אוועק צייטן. סאו כולל, לאמיר צוריק גיין, סאו דעמאלט יא, כולל יעצט בין איך משלים יעצט, באט דעמאלטס בין איך נישט עכט געווען אין כולל, ניין, איך האב גלייך אנגעהויבן א דזשאב. איך בין א סעילסמען פאר פינגער טשעק, ס'איז א גרויסע קאמפאני וואס טוט פעי, דעמאלטס איז נאכנישט געווען, דעמאלטס איז געווען א קלאק ענד פאנטשינג קאמפאני, מען טשעקט אריין, וואס מ'זאל קאלקולעיטן די שעות, ס'איז געווען קלאוד בעיסד, ס'איז געווען קלאוד בעיסד, סאו ס'איז נישט געווען קיין. איך בין געווען GCNY, איך סאו א סעקאנד, סאו כ'בין א סעילסמען, און ס'איז מיך זייער געווען זייער שווער סעילס, איך האב געזאגט מיין שעמעדיגע. איך האב נישט געקענט טון די די, ס'איז נאכנישט געווען סעילס טיעם סיקס דעמאלטס, וואס איז ווייס איך מיין, די מאטיוועישן, מיין חבר היילי, שאט אוט. שאט אוט. אפשר האט מען אמאל, ביי די וועי, האט מען געזאגט ער האט אמאל געוואלט עפענען א אייגענע פאדקעסט, יא, און איך מיין זיי זיין א געסט דא, איז א גוטע יא, איך וויל אים ארויפברענגען. אויך געזעצן אין בית מדרש מיט מיך יעדן טאג און געלערנט ביז ער געעפנט זיין נייע ביזנעס. יא. בעיסיקלי, און כ'האב געדעסיידעד אז ס'איז א קלאוד בעיסד קאמפאני, מינינג ס'איז, איך קען פארקויפן אין קאליפארניע פונקט ווי איך קען פארקויפן מענטשן אין בארא פארק אדער אין וויליאמסבורג. סאו. ווא? מינינג ס'איז א עפפ. ס'איז א עפפ וואס מענטשן, ס'איז נישט קיין פיזיקעל זאך, איך קען אנהייבן קאלן א ביזנעס דארט און אויך פארקויפן די זעלבע זאך. פארשטייסט? סאו כ'האב קענסט דעסיידעד עס איך גיי. סקעילן צו וועלכע פלאץ דו ווילסט. איך דארף נישט טון סעילס פון טיר צו טיר. וואס איך ביסטו קען זיצן אין קאנפיוזד? א אפיס און מאכן סעילס ווייל איך קען עס פארקויפן פאר מענטשן איבעראל לאו דווקא אין א רידזשענעל פלאץ. אקעי. סאו כ'האב אנגעהויבן סעילס אינסייד סעילס, ס'איז געווען אסאך גרינגער, ס'איז געווען בעסער, כ'בין, באט ס'איז נאך אלץ נישט געווען די, איך האב, ס'איז מיר געווען זייער שווער צו מאכן פאון קאלס, איך האב אויסגעפיגערט וועגן וויאזוי מ'זאל מיך קאלן אדער וויאזוי צו מאכן, פון דארט בין איך געווארן אריינגעגאנגען צו מארקעטינג, סאו איך בין געווארן אפאר יאר שפעטער בין איך געווארן די מארקעטינג דירעקטאר פון פינגער טשעק, און כ'ווייס נישט צו וועגן מיך אדער קען זיין יו נאו קאאינסידענס אבער צוויי יאר שפעטער האבן זיי געהאט קלייענטס אין גאנץ פיפטי סטעיטס, ס'איז געווארן א ריזיגע נעשאנעל קאמפאני, נאכדעם איז אריינגעגאנגען צו פעיראל, היינט איז עס א ריזיגע ריזיגע פעיראל קאמפאני, זייער אסאך מענטשן נוצן עס, איך נוץ עס אדער עניוואן קאמפאני, כ'מיין די באס איז א יואלי קאהן, א סאטמארע אינגערמאן פון RCCS, הערשל קאהן'ס זון. זיין זון, יואלי? ער איז די באס, יא, יואלי. יואלי. א גוטע באס, שאוט אוט, שכוח, און ער האט מיך, און ער האט מיך זייער שטארק, ער האט מיך סופארטעד זינגען אייביג, ער האט געוויסט איך זינג ביינאכט יעדע נאכט, דעמאלטס איז געווען אין די קווייערס יעדע נאכט, זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג מוצאי שבת, און יו נאו, און ס'איז געווען שווער אסאך מאל דארף קומען שפעט, ער האט פארשטאנען, דו דארפסט מאכסט געלט אין די זייט, איי אנדערסטענד, דאנט ווארי, ווילאנג דו דעליווערסט, איך האב דעליווערט, יא, און און כ'האב געטון פינגער טשעק פאר א לאנגע צייט, ביז טיף אריין ווען כ'האב געזינגען, כ'האב געטרעוולט, אז כ'האב אנגעהויבן טרעוולען, ווען כ'האב געטון סאלא האב איך נאך אלץ געטון פינגער טשעק, און ביז ביז כ'האב נישט געקענט, כ'האב געדארפט מאכן א דעסיזשען, ס'איז געווען טו מאטש, איך האב געפילט שלעכט, ער האט גראדע געוואלט, איך האב געזאגט איך פיל שלעכט איך קען נישט געבן אזויפיל שעות, כ'האב געארבעט ממש האלב די צייט, ווייל כ'האב געטרעוולט און כ'האב דאס און כ'האב יענץ, באט סעד איי העד טו מעיק א דעסיזשען, באט דעמאלטס בין איך. האב איך גענוצט מיין מארקעטינג עקספיריענס פאר מיך אליינס, כ'האב געבויט מיין אייגענע וועבסייט, איך בין טעק סעווי אביסל, געטון די די סאושעל מידיעס האב איך אויפגעסעט, נאך פון די ערשטע איז נאך אינסטעגרעם נאך געווען האב איך אויפגעסעט א אינסטעגרעם, כ'האב אויפגעסעט די אלע וועגן וויאזוי און כך הוה, אזוי איז אריינגעקומען פול מיט ליעדס, פון אימעיל, פון מיין וועבסייט, פון פעיסבוק, פון אינסטעגרעם, פון אנדערע וועגן, באקומען פול מיט דזשאבס פון אינטערעסאנטע פלעצער. סאו אזוי האב איך בעיסיקלי. איך האב קיינמאל נישט געטראכט שלום לעמער זיצט און מאכט זיין אייגענע וועבסייט, ווייסט וואס איך מיין? יא, ס'איז איזי, איך האב עס, איך מיין יעצט האב איך שוין מענטשן וואס טוען אלעס, באט סאו ווען דיד יו דו פייער עקסטינגווישערס? פייער עקסטינגווישערס? מיין טאטע טוט פייער עקסטינגווישערס. יו דידנט, יו נעווער דיד פייער עקסטינגווישערס? איי נעווער דיד פייער עקסטינגווישערס, מיי בראדער, מיין עלטערע ברודער, ער ארבעט פאר מיין טאטע. זיין טאטע האט געוואוסט זיינע קינדער גייען פייערן אפ א פלעיס, ער האט געדארפט קויפן א סיעט. מיין טאטע טוט פייער עקסטינגווישערס שוין וואס? פאר 45 יאר, עי וואן פייער קאנטראל. וואו. די גרויסע פייער טראק דו זעסט אין בארא פארק? אויף די יא. יא. סאו האסט פריער געמענטשענט וועגן די זעלבע וועג וויאזוי דו האסט געלערנט מיט דיין ניין יעריג יונגל אזוי האסטו געלערנט מיט דיינע פרענדס. סאו כ'האב באמערקט אז ער האט גערעדט אזוי אביסל וועגן עז א חינוך פערספעקטיוו אדער וואס גערופן לייק דו האסט א סערטען וועג וויאזוי דו לערנסט מיט דיינע קינדער אדער יא. קען זיין אז נישט, איי דאנט נאו, איים טינקינג. ס'איז טשעלענדזשינג אין דזשענעראל ווען איינער האט א א דזשאב ווי ביסט נישט אייביג פרעזענט, ביסט נישט אייביג דא, ביינאכט אסאך מאל יו נאו דארף מען גיין פרי צו א דזשאב, ביי די טיים די קינדער קומען אהיים פון חדר אדער פון סקול איז ביסטו שוין נישט דארט, און אינדערפרי מ'טוט השתדלות אויפצושטיין גענוג פרי, באט ביסט געגאנגען שלאפן צוויי דריי אזייגער ביינאכט, נישט אייביג איז עס קען עס געשען, און דו קומסט אויפשטיין סעווען טערטי אדער אכט אזייגער, באט סאו מ'דארף מ'דארף אווער קאמפענסעיטן, און סאו איך טריי צו זיין ווען איך קען, ווען איך בין נישט, ווען איך ארבעט נישט אדער ווען איך בין דארט בין איך טריי איך צו זיין פולי פרעזענט מיט מיינע קינדער, טון האומווארק, לייגן שלאפן, אויפשטיין, ברעקפעסט, וואטעווער איט איז, אביסל יו נאו פולי זיין דארט, אזוי אזוי קען איך באלאנסן די חלק ווען איך בין נישט דארט, אסאך מאל פאר איך אוועק פאר א יו נאו א וואך צייט, מער ווי א וואך אסאך מאל, און ס'איז שווער, ס'איז נישט איזי פאר זיי, סאו איך טריי צו זיין ווי מער פרעזענט ווען איך בין דארט, צו קענען און ס'דא א לימיט וואס דו האסט לייק איך טרעוול נאר אזוי סאך און אזוי סאך מאל א חודש אדער וואטעווער? סאו ס'איז פאני אז דו פרעגסט ווייל ווייל איך טוה אסאך שבתים אויך יא און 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 ס'איז אויך מאסטלי מאדערן ארטאדאקס מ'גייט אדער שמחות שבתים און איך געדענק ווען קאוויד איז געווען בין איך דעמאלטס איז געווען וואס זעקס יאר אלט פרעגט מיך וואס האט די אייבערשטער געברענגט קאוויד איי דאנט נאו, כ'ווייס נישט, די אייבערשטער ברענגט זאכן און מען דארף עס נעמען, מען דארף עס נעמען באהבה, מען דארף זיך אויסלערנען, מען דארף גיין, טראכט, אפשר די אייבערשטער האט עס געברענגט אז דו זאלסט זיין אינדערהיים, סאו דאס איז געווען אזא שטעך, איך האב דיסיידעד wow, איך דארף טאקע זיין מער אינדערהיים, איך גיי אוועקנעמען ווייניגער שבתים, איך געדענק ממש נאכדעם, איך האב געהאט א גרויסע שבת, און ס'איז געווען א גרויסע מקובל דארט, איך האב אייביג געטראכט, איך האב געפילט אזוי גילטי יעדע שבת איך בין אוועק געגאנגען זייט דעמאלטס, אז ס'איז מיך געלעגן אין קאפ, כ'זאל איך גיין פרעגן. סאו, געווען א לאנגע ליין, איך זיך אוועק, איינער פון די אבוחצירא'ס מיין איך, איך פרעג אים, איך זאג אים ליסטען, כ'האב א דילעמע, איך ווייס נישט וואס צו טון. פרעג איך זאג, נארמאל וואלט איך דיך געזאגט, זאלסט גיין אינדערהיים, אבער איך האב דיך יא געזען וואס דו טוסט אויף פאר אידישקייט, איך האב געזען ווי דו ברענגסט אריין אזויפיל שמחה ביי אידן, די אייבערשטער האט דיר דאס געגעבן, דו קענסט נישט אוועקנעמען. סאו טריי צו מאכן אביסל אזוי אביסל אזוי. אזוי געב די נאמבער פאר מיין ווייב. סאו כ'האב געטרייט, ס'איז זייער שווער, כ'האב געטרייט אמאל יעדע צווייטע וואך, אלל אוו א סאדען באקומסטו, דו בוקסט זעקס חדשים די שבת, און די שבת לאזטו אפן, באקומסטו שפעטער א קאנצערט אין לאנדאן וואס דו דארפסט דארט זיין שבת, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. באט יעצט מיינע קינדער ווערן טאקע עלטער, און פון יעצט טאקע טו איך נישט שבתים, איך וואס סטאפ דו נישט סטאפ שבתים. קאמפליטלי שבתים? יא, אנלעס כ'האב געמאכט, איך קען נישט סטאפן ווייל אזוי ווי ס'איז א אחריות, כ'האב געלייגט א פרייז וואס איז זייער זייער סאך העכער, סאך העכער, לייק איך עקספעקט נישט מענטשן זאלן עס באצאלן, העפענס טו בי אפאר מענטשן האבן דעסיידעד זיי ווילן עס באצאלן טו מיי סורפרייז, באט באמת טראכט איך וואו כ'האב דאס געקענט טשארדזשן צוויי יאר צוריק, באט ניין יעצט איז שבת וויל איך זיין אינדערהיים, ס'איז די לעצטע זייט סוכות איז מיין אינדערהיים כמעט יעדע וואך און ס'איז א ביוטיפול זאך, איך קאנעקט מיט מיינע קינדער, ס'איז א שיינע זאך. Wow. יו העוו עני האביס אדער לייף סטיילס וואס איז נישט דעט דעט טעיקס אפ סאם אדער טיים? Wow, ס'איז א גוטע קוועסטשן. כ'האב האביס באט איך איי דאנט נאו, איי דאנט איי דאנט, איך ענדזשוי מיוזיק אסאך און איך ענדזשוי קריעטן זאכן, סאו איי ריעלי דו, איך ענדזשוי וואס איך טו. מאלסט? איך מאל? כ'פלעג אלס א יונגל. קענסט? מען זאגט אה דו קענסט מאלן, דו דארפסט עס ווען דו לערנסט זיך און דו פרעקטיסט, באט דעטס נאט א האבי. יא ס'איז נישט א האבי. כ'ווייס אז דו מאלסט און איך בין א גרויסע פען, דו טוסט הערליכע זאכן. יא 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 מושי טוט שיינע זאכן. אז דו ווילסט ארויסגיין אמאל פון די פון זינגען, דו ווילסט ווילסט אוועקקריכן, וואס איז די זאך וואס דו טוסט? איך ווייס נישט. איך גיי מיט פרענדס, מען גייט ארויס, שמועסט, רילעקסט. איך ווייס, ס'איז א גוטע קשיא ווייל איך האב נישט צופיל פרי טיים און איך האב קיינמאל נישט געטראכט אז wow וואס זאל איך יעצט טון. ס'איז אייביג דא פראדזשעקטס און אויף טאמער טאמער מ'איז ס'איז יא דא לאמיר זאגן פרי טיים טראכט מען אייביג וואס גייט זיין די נעקסטע פראדזשעקט וואס גייט זיין די נעקסטע אלבום ווידיאו אדער קאנטענט אדער זען וואס מ'קען טון אדער. ניין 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 באט איך רעד אביסל ממש דו ווילסט איך וויל נישט יעצט גארנישט. נישט זינגען. איך זאג, דו ווילסט יעצט גארנישט מיט זינגען די גאנצע זאך. סאו א שטיק צייט האב איך געהאט לויפן, איך צו צו לויפן, עקסערסייז, לייק דזשאגן, לויפן, ס'איז געווען א שטיק צייט מיין, פאר דיין צוויי וואויס? דריי מאל א וואך, נא, נישט פאר מיין וואויס, סתם. דאס ווארקאוט. ס'איז העלטי, פיזיקלי העלטי, אסאך מאל, יו נאו, ס'איז דזשאסט, ס'איז א מורא'דיגע, סתם גיין צו די דזשים פלעג איך גיין, באט סתם. באט לויפן איז געווען א האבי, פאר א ווייל איז געווען א. יעצט האב איך געסטאפט, פארוואס? כ'בין געווארן ביזי און כ'דארף צוריק אנהייבן. ס'איז א גוטע, איך ווייס מיין ברודער יענקי איז יעצט זייער into לויפן, סאו ער לויפט. יא? יא. בייק פאר חי? ער האט געטון בייק פאר חי, ווען ער האט געטון בייקן, יעצט טוט ער לויפן. ווען איך האב געלאפן זאגט ער נעה לויפן איך בייק. איך זאג אים טעלינג יו לויף, ס'איז יעצט לויפט ער און איך האב געסטאפט לויפן. בייק פאר חי אין אידיש, ראן פאר לייף. באט יא לויפן, עני בכלל עניטינג וואס האלט דיך העלטי מיין איך איז א איז א אימפארטענט זאך סתם אזוי. אזוי ווי מ'דארף פושן די מיינד דארף מען פושן די באדי, מ'דארף זיך האלטן פריש, מ'דארף אייביג יו נאו אסאך מאל איז עס סעד צו זען מענטשן וואס זענען צו אלט פאר זייער עידזש. ווייסט איך מיין? מ'איז שוין, אה, מ'שלעפט זיך שוין, וואס איז א יונגע מענטש? ווי לאנג? און מ'זעט עס, מ'זעט גראדע א מאוומענט, זייער אסאך מענטשן זענען אינטו, יו נאו, לויפן אדער אין דזשים אדער עסן העלטי, זענען אסאך מער קאנטשעס היינט ווי אמאל. אזוי מיין איך, ווען מ'זעט דיסקאשענס, מענטשן רעדן וועגן, מ'זעט אדווערטייזמענטס אפילו וועגן מענטשן זענען העלטי, מענטשן הייבן אן פרעגן קשיות, א סעקאנד, דאס איז דזשאנק, דאס איז גארבידזש, דאס דארף איך טון, איך דארף זיך האלטן העלטי, איך דארף זיך, וואטעווער איט איז, יעדער האט זיך זיינע וועגן וויאזוי. סאוערדאו געווארן א מורא'דיגע מאוומענט. יא, דאס קען זיין ווייל ס'איז פשוט ס'טעיסט גוט, אבער ס'קען אויך זיין פאר העלטי. אלל דיס טינגס דעט הי'ז סעיאינג איטס דזשאסט דורינג די וויק, שבת איז א דיפרענט סטארי. יא. באט דעי געט, ביי די וועי, מ'זעט די מאוומענט אין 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 נישט נאר אין פיזיקל העלט, מ'זעט עס אין מענטל העלט, מענטשן טרייען צו זיין זיך בעסערן, צו ווערן, ס'איז אסאך מער א א אופען טאפיק, אמאל האט מען נישט גערעדט פון דעם. ליפא גערעדט וועגן. פיזיקלי און מענטעלי, מ'האט נישט גערעדט, איך האלט אז ס'איז עקסטרימלי אימפארטענט, פארקערט, מענטשן דארפן האבן א א א, אזוי האבן מיר פריער גערעדט, מענטשן דארפן האבן א רב, מענטשן דארפן האבן א דאקטער, מאסט מענטשן האבן נישט קיין קיין PCP, פריימערי קעיר פיזישען. איך האב געהאלטן באמת אז דו האסט א פערסאנעל טרעינער. סאו כ'האב געהאט פאר א ווייל טאקע. האסט געהאט? יא. סאו כ'האב געסטאפט, פארוואס? ווייל איך דארף טאקע צוריק אנהייבן. סאו האסט געפילט האסט געפילט בעסער ווען דאס. הונדערט פראצענט, האנדרעט, יא, געפילט גוט, איי פושט מייסעלף, כ'האב געפילט גוט, כ'האב געפילט מאטיוועיטעד, כ'האב געפילט העלטי, כ'פיל נאך אלץ העלטי ברוך השם, באט כ'פיל זייער אין א גוטע פלאץ. פארוואס איך גיי צוריק אנהייבן, פארוואס כ'האב געסטאפט, ווייל כ'בין ביזי, ניין פארוואס האסטו עס אנגעהויבן לכתחילה, וואס האסטו געפילט דו דארפסט עס טון פאר? כ'מיין ס'איז געווען קאוויד, נאכדעם כ'געפילט יעדער געזעצן אינדערהיים, כ'האב אנגעהויבן יו נאו ווארקינג אוט, איז געווען א גוטע וועג צו ארויסטאנען און כ'האב געפילט סאך בעסער. און איין סעקאנד, וואס כ'האב אנגעהויבן זאגן פריער, אגעין ווער בין איך צו זאגן, באט איך מיין אז ס'איז א איז א אימפארטענט זאך, אז האסט א דאקטער וואס, יו נאו מאסט מענטשן, איך האב דאס קיינמאל נישט געווען, ווען בין איך געגאנגען צו א דאקטער? גייסט צו אורדזשענט קעיר, פילסט נישט גייסט צו אורדזשענט קעיר, באט האסט קיין דאקטער, איינער וואס האט דיינע רעקארדס, איינער וואס ווייסט דיין היסטארי, דיין פעמילי היסטארי, ווייסט וואס צו קוקן, דו האסט א קוועסטשען, דו האסט איינער פילסט נישט גוט, פארוואס חס ושלום, מען זעט מעשות, מ'איז אויסגעפונען אזויפיל שפעטער ווייל די דאקטער, אז דו האסט א דאקטער און דו האסט איינער וואס יו נאו איז אן טאפ פון דיין קעיס סאו טו ספיעק, כ'מיין ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, און די זעלבע זאך מענטל העלט, מענטשן, ס'איז נישט קיין פראבלעם היינט צו רעדן אז מענטשן האבן א אישו מיט ענקזייעטי אדער מיט דעפרעשן אדער ס'איז אקעי, און מען דארף קער נעמען פון דעם, מענטשן קענען גיין ס'איז דא ברוך השם היינט טעראפיסטס, ארגאניזעישאנס וואס קענען העלפן אין יעדע זאך, ענד יו נאו, איך פערסאנלי האב איך געזען אסאך קעיסעס וואס איך ווייס פון מענטשן וואס זענען געגאנגען צו די רייט העלפ, וואטעווער איט איז, יעדער טרעפט זיך זיין וועג, יעדער טרעפט זיך זיין צו א טעראפיסט צו א וואטעווער איט איז, עקסערסייז, דזשים, באט ממש געסעיווט פעמיליס און געסעיווט זאכן, סאו ס'איז, כ'ווייס נישט ווי מ'איז אריינגעקומען צו די דיסקאשען באט איי טינק איטס אימפארטענט. האביס, האביס. האביס, דאס איז נישט קיין האבי, דאס איז א נעסעסיטי. ליפא שמעלצער איז דא געווען אויף די פריערדיגע עפיסאד, יא איינע פון די פריער, ממש ריסענטלי, און ער האט גערעדט, כ'מיין טערטי פייוו מינוטס, פארטי מינוטס, וועגן ברעט ווארק, וועגן סעלף העלט און מענטל העלט, און ער האט גערעדט דארט, איך ווייס נישט וואס דו האלטסט אויף ברעט ווארק מיט די אלע זאכן, באט. סאו איך יא, איך פאר א ווייל בין איך געווען זייער אינטו ברעט ווארק, נאך אלץ גראדע, איך האב נישט, דיין, דו ביסט זייער, דיין פעמילי מעמבער רייט? מיי האול פעמילי, יא. דיין האול פעמילי, דיין שוועגערין איז זייער וואס הייסט אינטו. ברעט ווארק? ס'איז א סערטען מעדיטעישאן פון ברידינג, מען ברידט אריין מען ברידט ארויס סערטען וועג און ס'איז טריגערט זאכן אין די מיינד, ס'וועקט אויף זאכן אין די ברעין. נישט יעצט, איך ווייס איך קען, באט ס'ברענגט דיך אין א, און ס'ריליעסט סערטען ענדארפינס, ס'איז א מורא'דיג, ס'געט א גוטע פילינגס, מענטשן זעהן עמעיזינג טינגס, סאו וואטעווער ווארקס, איך האב דאס געטון פאר א ווייל, און איך שוויץ, איך גיי אין שוויץ, יא. קאלד פלאנזשעס מיט קאלטע שאוערס מיט. פלאנדזשערס וואס? ביי די וועי, ביי די וועי, דו רעדסט פון קאלד פלאנדזשערס? איך נעם נאך אלץ יעדן טאג א קאלטע שאוער. דו נעמסט יעדן טאג א קאלטע שאוער? יא. איך נעם נישט, איך גיי נישט א קאלטע, איך מיין איך גיי, איך נעם א רעגולער שאוער, נאך די שאוער מאך איך עס אויף די קעלטסטע, און. ס'געט אזא מין energy. איך טו דאס שוין פאר די לעצטע האלבע יאר, דו וואקסט ארויס, דו ביסט פריש. ס'איז נישט נארמאל פריש, ס'איז דא אז דו טוסט אביסל. איך קען אויך נישט באט יו פארס יור סעלף. אנהייב האב איך עס געטון פאר צען פופצן seconds, ס'איז freezing. היינט קען איך, יו נאו, און by the way, א זייטיגע זאך, כ'האב נאכנישט באקומען קיין cold, איך בין קיין, אין די ווינטער זייט דעמאלטס. טאקע? It helps with that? חוץ דעם, דו ליינסט health benefits, ס' trigger ט זאכן אין דיין body וואס העלפט, proteins אין די בלוט, whatever, ס'איז סתם, און איך פיל מורא'דיג, איך טו שוין פאר מסתם א יאר צוויי מער. און ווען איך גיי צו שוויצן, די cold plunge אויכעט, יא, sure. הלוואי איך קען עס טון מער אפן, but די shower does it for now. חילו איך מיין אונז גייען מאכן א זאך, דו גייסט עס try ען פאר א וואך צוויי יעדן טאג. גיי צו א מקווה וואס איז דא קאלטע showers, אדער א קאלטע בור. Freezing בור. Freezing קאלט, אז עס זאל ווערן כמעט אייז. קוים ווען דו ענדיגסט לערנען. ניין but ס'איז funny אז דו רעדסט וועגן האבן א דאקטער א private זאך, איך זעה recently איז דא ads, ס'איז דא א organization ס'הייסט מקדים, יא? ווי קומט נאך איך טרעף איך טרעף איך טרעף זיך דא איך האב א זינגער א entertainer מען רעדט פון פארקראכן עס מיינט אז א גוטע פאדקעסט מען פארשמועסט זיך מען ווייסט נישט ווי מען קומט דא אן. די idea איז נישט צו זיצן אויפן יעדער איינער שלום לעמער איך קען אים נאר ווייל ער איז universal. ניין. ביסט א רעגולער מענטש. מען float. דו ביסט א נארמאלע מענטש ווען דו ביסט נישט on stage you're the person ווי איך און דו. דאס איז די idea. איך agree. But ס'איז אויך חנוך לנער על פי דרכו די זאך ס'איז נישט my way or the highway יעדער טרעפט זיך פאר זיך א וועג יעדער טרעפט זיך זיין ראיה זיין וועג זיין עבודת השם זיין דאס זיין health benefit אויך ס'איז נישט איין וועג but מ'לערנט זיך פון אנדערע מענטשן אזוי ווי א ארקעסטרא טאמער יעדער שפילט די piano האסטו נישט קיין ארקעסטרא, טאמער יעדער שפילט די גיטאר, איינער שפילט drum, איינער שפילט גיטאר, יעדער טוט זיך זיין וועג, ברוחניות, בגשמיות, that works for him, וואס וואס דאס ברענגט אים נענטער צום אייבערשטן אדער העלפט אים אין זיין family, whatever it is, but איך האלט ס'איז important, מענטשן דארפן זיין conscious וועגן דעם. איך האב א question. יא. וויאזוי deal סטו מיט fame? Meaning דו קומסט קומסט אריין בית מדרש און דו פילסט אז ס'איז דא די מענטשן אזוי. שומער דא. דאס איז איין מין, און די צווייטע איז אויך דא, די דו פילסט ביי דיר, וואס טראכט יעצט דער מענטש, universal, די אלע. ס'איז אפאר וועגן צו ענטפערן די קודם כל fame, וואס מיינט fame? מענטשן חברים אדער זאגן wow איך געדענק זעמיר געווען friends ווען נאך פאר ביסט געווען famous, וואס מיינט famous? איך בין געבליבן די זעלבע so איך ווייס נישט די difference צו צען מענטשן ווייסן וועגן מיך, צו הונדערט צו 10,000 צו 100,000 מענטשן, וואס דארף איך, איך change זיך? איך ווייס נישט אפילו וויפיל מער מענטשן ווייסן, וואס מיינט famous? ס'איז אלעס relative. די question איז צו fame change ט דיך. So איך personally די fame, וואס מיינט די fame? איך בין איך, דאס דאס doesn't define me, דאס איז נישט ווער איך בין. But ער האט דיך יעצט געפרעגט, דו שטייסט אין בית מדרש. אה, דאס דאס ברענגט דיך, exactly, עס ברענגט צו נאך א question, ווען דו גייסט אין public, obviously מענטשן קוקן און פרעגן, גייסט אין א רעסטוראנט, גייסט אין א בית מדרש, און מען קוקט און מען מאכט, so דאס איז שוין אזוי ווי דו זאגסט א you problem, ווייסט איך מיין, דאס איז שוין something וויאזוי דו internalize די זאך, so אסאך מאל קען עס ווערן uncomfortable. זייער. זייער uncomfortable, but אסאך מאל it comes with the territory, meaning דו ווייסט אז דאס ווילסטו, דאס האסטו גע choose ט, און that defines your success, דו קענסט נישט זיין success, לאמיר זאגן איינער איז א ביזנעסמען, right? זיין success איז מאכן געלט, טאמער ער מאכט נישט קיין געלט, האט ער נישט, איז נישט געווען successful. איך בין א זינגער, מיין success איז ווי ווייטער מיין מוזיק reach ט, so די מער מענטשן ווייסן וועגן מיך, defines more my success. So איך קען נישט האבן קיין טענות, און זיי מאכן ווער איך בין אויכעט, ס'איז איך קען זיין די בעסטע זינגער, און טאמער קיינער וויל עס נישט הערן אדער קיינער הערט עס נישט איז איך גארנישט, so די fans מאכן עס ווער ס'איז, so איך קען נישט האבן קיין טענות, ס'איז אסאך מאל uncomfortable, מענטשן האבן נישט די tact, מענטשן האבן נישט די דרך ארץ אסאך מאל וואס צו זאגן ווען, און ס'איז אסאך מאל uncomfortable, but it comes with the territory און איך deal with it, it's fine. האסט נישט געהאט דו קומסט אמאל צו א שמחה און ס'איז דא דער פעטער זיצט אויפן אנדערן עק, נישט די פעטער פון דיין זייט, די פעטער פון די אנדערע זייט, און ער גייט זיך אזוי לעמער, נו, א שטיקל. וואס נאר א שטיקל? נעם א גאנצע. זייער גוט. געט אים א קומט פינגער אויף מיט די ולא זאכן, יא whatever, עס איז fine, איך איך ווען א איך מענטש בין נישט זאגט מיר, offended. האלא, פאוזן, נו עפעס א ניגון, זאג איך אים יעדעס מאל וואס דו זעסט א plumber בעטסטו אים א pipe? יא. Usually. אסאך מאל פלעג איך זאגן, האסט אמאל געבעטן א hitch פון א טעקסי? וואס טאמער ער זאגט יא? וואס הייסט? דאס איז זיין דזשאב, וואס קענסטו בעטן א hitch? דאס איז א געוואלדיגע ליין. יא, דאס דאס נוץ איך אויך אסאך מאל. איי וואלד לאוו טו, באט איך מיין איך וואלט עס געטון אסאך מאל באמת, איך באמת וואלט עס געטון, באט איך קען עס נישט טון פאר מיין ברענד, איך קוק עס אלס צוויי אנדערע זאכן, איך בין נישט, איך בין יו נאו, א א. ס'איז א ביזנעס דעסיזשן. ס'איז א ביזנעס דעסיזשן וואס איך דארף טון. באט יא, יור רייט, ס'קען אסאך מאל ווערן אנקאמפארטעבל, באט באט איך מיין אז איף יו סעט יורסעלף אפ אז דו מאכסט אפ, ס'איז אויך פארט פון די מענטל העלט וואס מ'רעדט פון אסאך מאל, מ'רעדט עס דורך מיט איינעם, ס'איז זייער דעינדזשערעס פאר איינעם צו דעפיינען ווער ער איז מיט זיין האו אדער פיפל דעפיין אים, כ'קען וויאזוי ווייסט כ'מיין? טאמער ער איז זיין גאנצע ווערט איז דיפענדענט אויף וויאזוי אנדערע מענטשן קוקן אים אן, און די סעקאנד זיי דעסיידן אז דו ביסט שוין נישט קיין זינגער ביסטו גארנישט, ס'איז זייער דעינדזשערעס פאר א מענטש. ס'איז א אפ ענד דאון, ס'איז זייער, סאו איך דיפיין נישט אז איך בין דער מענטש, איך בין נישט די שלום לעמער וואס דו קענסט, איך בין א שלום לעמער וואס איך קען, וואס איך האב פרענדס, איך האב פעמילי, איך מיין סדר היום און וואטעווער איט איז, און דאס טו איך. אבוויעסלי בין איך אויך דער שלום לעמער, איך טריי צו האלטן די די, די אייבערשטער האט מיך געגעבן א מתנה, איך טריי צו טון די בעסטע וואס איך קען, און מעורר זיין מענטשן אדער מקרב זיין מענטשן אדער משמח זיין מענטשן, וואטעווער איט איז וואס איך קען טון, אבער איך טריי זייער הארד, דאס איז איינע פון די עקסערסייזעס וואס מען דארף טון, דאס איז נישט, דאס דאזענט דעפיין הונדערט פערסענט ווער איך בין. באט דאס ענטפערט נישט זיין קוועשאן, ער האט געפרעגט וויאזוי דו דיעלסט מיט דיין פעים. איך האלט אז פעים איז רעלאטיוו, וואס הייסט פעים? איך האב זיך נישט געטשעינדזשט, וואס מיינט פעים? אז אנדערע מענטשן ווער מיינט חברה וואקן צו צו דיך, דו שאפסט אין די גראסערי, דו האסט, מענטשן קענען דיך, מענטשן ווייסן ווער דו ביסט. סאו אין פאבליק, דו מיינסט צו זאגן די פאבליק, ווען ווען ס'איז אנקאמפארטעבל אין פאבליק וויאזוי דיעל איך מיט די אנקאמפארטעביליטי? קארעקט. סאו, מען מאכט עס נישט זיין אנקאמפארטעבל, אזוי ווי איך האב געזאגט, מען קומט מיט א מיינדסעט אז דיס איז וואט יו טשאוז און דאס איז וואס דו ווילסט, אסאך מאל האבן מענטשן עכטע חוצפה און באט וואס קען איך טון? למשל איך פאר געטרעוולט מיט מיין גאנצע פעמילי אין סוכות, קומט איינער און איך שלעפ, איך שלעפ די מיין בעיבי מיט א דונא, ווייסט איך מיין מיט די אויף די פלעין און מען קומט און קומט אריין איינער מיט א פאון, ער זאגט נישט העלא, ער נעמט א איך זאג אים היי איים סארי איטס נאט איטס נאט אקעי, איטס נאט איטס נאט נייס, דאס האב איך אים געזאגט, דאס האט מיך עכט געבאדערט, באט כמעט קיינמאל, קומסט אמאל חול המועד אדער גייסט עפעס א מיט די פעמילי, נו, קום זיץ, קום זיץ, ביג דיעל, ס'באדערט? ס'באדערט, באט פערסענעלי, סאו, מינינג טו סעי, איך מאך די קוועסטשען וויאזוי דו דיעלסט מיט די אנקאמפארטעביליטי פון די אספעקט. פעים, איך מיין דאס איז די איינציגסטע פארט פון די, וואס מיינט פעים? איך מיין, ריעלי? די איינציגסטע פראבלעם וואס איך וואלט געוואלט, וואס איך וואלט געמיינט וואס מיינט פעים, אה, דו ביסט יעצט די גרויסע זינגער, סאו דו האסט יעצט, דו ביסט יעצט, איך האב קיינמאל נישט עסטעבלישט די סטעטוס, איך בין דער זעלבער מענטש, איך ווייס נישט ווער, סאו מער מענטשן ווייסן וועגן מיך, דארף איך זיך נישט טשעינדזשן. איך געהאט אמאל אזא זאך, איך האב אריינגעוואקט אין לעיק טערעס אין לעיקוואוד, און א מענטש קומט צו צו מיר, יור העיר פאר? איך האב געגעבן א סעקאנד א טראכט, זאג איך וואס טראכט יעצט דער מענטש? פאר די פלייש. איז דא, און איך בין דא יעצט ווייל איך גיי טוישן די לייט באלבס? מעיבי. נאכדעם האב איך געקלערט, ניין, ער האט געוואלט וויסן צו איך בין דא ווייל טאמער בין איך דא וויל ער בלייבן, ער וויל ענדזשויען מיך צו הערן, ענד דעט געיוו מי די פוש טו וואלק פארווערד. באט ס'איז אקעי אז ער האט נישט געוואוסט ווער דו ביסט און ער האט געמיינט אפשר גייסטו נאך געלט אויכעט. דו וואלסט עס געווען אפענדעד? ניין, ער האט יא געוואוסט ווער איך בין. רייט. באט איך מיין צו זאגן אז דו האסט שוין מורא געהאט, אוי אפשר ווייסט ער נישט ווער איך בין און ער פרעגט מיך שוין פארוואס איך בין דא, ער ווייסט נישט? דאס האסטו געטראכט אין דיין בעק פון דיין קאפ? ביידע, איך האב געטראכט. סאו איך טראכט, איך טראכט דאס אייביג, רייט אוועי. איך אינטראדוס מיך אייביג, שלום לעם, איי נאו הו יו אר, אקעי, איך האב נישט געוואוסט, אפשר ווייסט ער נישט. ווייל טאקע, ווער ווייסט דער ווייסט. איך, איך, ס'איז זייער טשאלענדזשינג, דאס איז. יא, באט מען קומט די מיינדסעט, איך מיין. ער זאגט, זאגסט זייער גוט, דו זאגסט אז דו נעמסט עס נישט אן ווי א פראבלעם, ווערט עס נישט קיין פראבלעם. סאו ס'איז דיין עקספעקטעישן איז קיינמאל נישט אנגעקומען, סאו וועגן דעם דארפסטו נישט דיעלן מיט דעם. געב מיר דיין. אינטערעסטינג. מאוסט וויערד דזשאב וואס דו האסט געהאט אמאל? דאס איז א גוטע קוועסטשען. כ'ווייס, וועגן דעם האב איך עס געפרעגט. יא, איך, איך, סאך פון מיינע דזשאבס זענען זייער, איך טראכט בשעת ניין, איך געב זיץ מיר דארט, די מאוסט ווי וויערד בין וואן. איך אנגעקומען דא, און wow, די אייבערשטער האט מיך אריינגעברענגט דא אין אזא פלאץ, און איך בין דא פאר א שליחות. און. וואס איז די מאוסט וויערד פלאץ וואו איך דארף טראכטן? א טשעלענדזש דו ביסט אנגעקומען און דו האסט געהאט א טשעלענדזש דו האסט נישט געוואוסט וויאזוי דיך ארויסצודרייען באט דו האסט דיך ארויסגעדרייט. דעטס א סעפערעט קוועסטשען. טשעלענדזשעס איז אנדערע יא, אסאך מאל קום איך אן צו א קאנצערט אין אין יעהופעצוויל, ס'איז נישט דא קיין כ'ווייס נישט ווי, און מ'ברענגט סאונד פון א פלעי, ווייסט פון די פון די אלטע די די סקול פלעיס, און מ'דארף מסדר. יא, און מען דארף מסדר זיין די לעצטע מינוט מיט קאמפאני, דאס געשעהט אייביג, און אוט אוו טאון זאכן וואס איז ממש נישט דא קיין, דאס זאכן וואס וואס מען דיעלט מיט, באט. ס'איז אינטערעסטינג אז זיי זענען די זעלבע חברה וואס האבן א בודזשעט דיך צו בוקן. יא. ניין, אסאך מאל גראדע איך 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 בין זייער איך בין גאנץ פלעקסיבל ווען ס'קומט צו צו בוקינגס פון זאכן וואס איך ווייס קיינער גייט נישט אנקומען דארט ווייל איך פיל איך האב א אפערטוניטי צו זיין דארט צו אריינברענגען אביסל אידישקייט. מאוסט פון מיינע שאוס זענען נישט קיין אינטערטעינמענט נאר איך רעד און מען רעדט פון זיי און ס'איז א איך פיל ווי ס'איז ממש א שליחות. כ'האב א. סאו דו ווילסט דארט אנקומען? יא, איך האלט אז די אייבערשטער שיקט מיך דארט די אפערטוניטי סאו איך בין אסאך מער פלעקסיבל ווען ס'קומט צו אז די דזשאב א קאנצערט דא אדער א חתונה דא, וואטעווער, דאס איז מיין דזשאב און איך טשארדזש א פרייז, ס'קומט איינער אין רורעל אמעריקא אין כ'ווייס נישט וואו, עפעס א קאמיוניטי וואס האט געהערט עפעס און זיי ווילן און זיי דארפן צוזאמנעמען פינף קאמיוניטיס די קאנסערוואטיוו די רעפארם מיט די ארטאדאקס און מעיבי די חבד צוזאמען קענען אפשר עפארדן צו קענען ברענגען א אחדות אזא טייפ איווענט פיל איך ווי ווי איך וואלט עס געטון טאמער איך קען. כ'האב אסאך לעצטנס האב איך געהאט א מעשה ביי די וועי ממש אפאר חדשים צוריק ווי אויך אזא כ'ווייס נישט ווי ס'איז געווען ערגעץ אין כ'דענק אריזאנע ערגעץ אין אריזאנע כ'דענק נישט. קיצור כ'האב געענדיגט די קאנצערט כ'האב געזינגען און מ'רעדט און מ'שמועסט פאר יעדע זאך וועגן אידישקייט וואס ס'מיינט און יעדע סאנג האט א מינינג ס'איז נישט סתם מ'קומט יא מ'עקספלעינט מ'ברענגט אריין קומט צו צו מיך איינער נאך די קאנצערט און ער וויינט, איי האוו טו טעיק יו טו די קארנער. זאגט ער וואס איז געשען? איי האוו טו טעל יו. כ'קען זאגן אין אידיש, מיין גאנצע משפחה האט איז נישט פרום בכלל, מ'האט אנגעהויבן צו ווילן מער ווערן פרום, און מיין מאמע זי לענג און די ברייט זי האלט נישט דערביי, גארנישט, און די גאנצע משפחה איז שוין שוין א יאר צייט כמעט וואס מ'שלאגט זיך און ס'איז די גאנצע משפחה זי האלט נישט ביים גארנישט ברענגען אידישקייט אין די הויז, און אונז ווילן שוין יא אביסל כשר אביסל שבת. אינמיטן די קאנצערט דרייט זי זיך ארום מיט טרערן און זי זאגט מיך יו נאו, יו ווער רייט, יו ווער רייט די ענטייער טיים, ענד איי עגרי. און פון דעמאלטס זאגט מען ווי טרייד סאו מעני טינגס ראבייס און די ס'איז געגאנגען די קאנצערט האט זי געזינגען און דאס האט געעפנט די פינטעלע איד און פון דארט גייט מען דאס. אנבעליוועבל. דאס איז יעצט געווען, כ'בין געווען ממש צוויי וואכן צוריק אין לאנדאן, מ'האט געמאכט א וועגן די מצב אין ארץ ישראל און אויך מ'האט גערעדט און עמאושענעל מ'האט גערעדט, די רב פון די שול קומט צו צו מיך נאכדעם, ס'איז אויך אפשר פינף פערסענט פרומע אידן, ס'איז מאוסטלי נישט קיין פרומע אידן, די רב קומט צו, ער זאגט מיר דו האסט אויפגעטון מער אין די צוויי שעה אין די קאנצערט אין אידישקייט ווי אונז אין א יאר צייט, צוויי יאר. זאגט דו האסט אריינגעברענגט א אידישקייט, ס'איז, די קאנצערט זענען נישט סתם, ווען דו גייסט צו די פלעצער, דו האסט א אפערטוניטי, זיי קומען דיך הערן און דו שלעפסט זיי אריין מיט סאנגס, צו ס'איז ענגלישע סאנגס וואס זיי קענען, אדער און דו לייגסט א אידישע מינינג צו עס, יעדע זאך האט א עקספלענעישאן, און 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 מ'זעט, מ'זעט ממש מעשות, איך האב מעשות איינער וואס האט געוואלט חתונה האבן מיט א מיט א מוסלים, זי האט אפילו נישט געוואוסט, זי האט פארגעסן זי איז געווען אינגאנצן דאס, און זי האט געזען איינע פון די ווידיאוס, מעיק א לאנג סטארי שארט, זי גייט אן א מעסעדזשעס אימעילס, בקיצור, זי האט אים אפגעלאזט און געגאנגען זי האט אלעס אפגעלאזט זי דיסיידעד זי איז א איד, נאכדעם האב איך געטון ריסערטש טאקע זי איז א אייניקל פון די לוי יצחק מבארדיטשוב און זי איז א, איך האב געפילט ממש ווי די די בארדיטשוב האט מיך געשיקט איר ארויסצושלעפן, און איך האלט נאך אלץ קשר, איך האב געשיקט לעכט פאר שבת זי זאל צינדען לעכט, זי איז א עלטערע פרוי און מען טוט זאכן מען ווייסט נישט וואס מען קען אויפטון, ס'איז א פאר א פורפעס, עקזעקטלי, ס'איז א מישן, הונדערט פראצענט, ס'איז נישט, ס'איז א פרנסה אויך, איך דאנק די אייבערשטער, די אייבערשטער האט מיך דאס געגעבן פאר פרנסה, אבער. כ'האב מיך טאקע געוואונדערט, כ'האב געזען א פאוסט ריסענטלי האסטו געלייגט אז דו ווילסט זיין אין אלע סטעיטס אין אמעריקא, לייק דו האסט א גאול אנצוקומען צו דאס, כ'האב טאקע געוואונדערט וואס דארפסטו האבן אלע סטעיטס אין אמעריקא, אקעי ס'איז א גוטע זאך צו זאגן, איך האב געזינגען אלע סטעיטס אין דאס, יעצט אז דו זאגסט עס הייב איך אן מער פארשטיין וואטס גאוינג אן העיר. יא, ס'איז טאקע, איך זאג דיר מ'זעט עס, איי וויש די עולם קען אביסל אריינזען אין דעם, די קאנצערט, די שאוס, די רעדן נאך די שאוס און יעדעם איינעמס מעשות און פארציילן ווי זיי זענען אידן און ווי זיי און געבן חיזוק און פאר יעדעם איינעם וואס צו טון, דאס אליינס איז לענגער ווי די שאוס, א שעה צייט מענטשן שטייען און ווארטן, ס'איז די איינציגסטע אידישקייט וואס זיי האבן אין אין איך ווייס נישט ווי לאנג, ס'איז א מורא'דיגע זאך, און דאס גראדע, איך האב איינמאל געהאט א קאנצערט און איך טראכט wow וויפיל סטעיטס בין איך שוין געווען, איך האב געמאכט א חשבון, איך האב געזען wow ס'איז א גוטע גאול צו האבן צו זיין אין אלע פיפטי סטעיטס, און כ'געדענק גלייך נאכדעם האב איך אנגעהויבן צו ארבעטן, כ'האב געבוקט עפעס דריי סטעיטס דעמאלטס, און ס'איז געווען עפעס א. אבער maybe יא, ברוך השם. איך ווייס נישט צו איינער האט ארויסגעברענגט שלום לעמער אזוי שטארק ווי אונז האבן יעצט דא ארויסגעברענגט like שלום לעמער האט זיך ארויסגעברענגט. האט זיך ארויסגעברענגט יא. איך ווייס נאך אלץ נישט ווער איך בין, so maybe ענק ווייסן שוין, but איך זוך נאך אלץ יעדן טאג. I have to find out, so פנחס after this episode goes viral, how you gonna deal with the fame? איך? יא. ס'איז ער איז די guest נישט מיך. I just have to know. Episode fifty העט מען הערן וועגן ניין. By the way איך דארף זאגן אז ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס ענק טוען דא און ברענגען פאר די פאר די אידישע די אידישע speaking audience פאר די מענטשן וואס רעדן אידיש entertainment but ס'איז נישט סתם entertainment ס'איז מענטשן היינטיגע צייטן נעמען אריין information דורך אויסהערן podcasts און די אידישע עולם זאל עס האבן פונקט אזוי און ס'איז ענק ברענגען inspiration ענק ברענגען ס'איז א מורא'דיגע זאך so כל הכבוד. Thank you. זאלסט קענען ברענגען גוטע געסט מעורר זיין נאך אידן און ברענגען די גאולה שלימה במהרה בימינו. אמן. אמן. האסט נאך עפעס צו פרעגן חילו אדער זעמער done? ניין כ'האב געזען עפעס לעצטנס, כ'האב געזען ערגעץ, איך ווייס נישט ווי כ'האב עס געליינט, but דו ביסט עפעס involved אין א מקווה or something? מ'בויט עפעס א מקווה וואס דו ביסט? ווי שוין געזען. די לעצטע זאך וואס איך דארף איז מיך associate מיט א מקווה. But ניין גראדע יא, איך ארבעט איך איך מאך א קאמפיין אין טאמס ריווער פאר א פאר א מקווה. ס'איז נישטא קיין מקווה דארט און מ'נעמט צוזאם די גאנצע community די גאנצע עולם צוזאמען. איך וויל עס מאכן לעילוי נשמת מיין שוועסטער. אה, דאס איז דאס פריער גערעדט פון? So יא, איך וויל עס מאכן לעילוי נשמת מיין שוועסטער און ברוך השם איך האב קענסט נאך מנדב זיין זאכן, טאמער זכותים. מ'וועט לייגן די. טאמער טאמער לינק. דאס. כ'האב אסאך סייעתא דשמיא מעשות אויך וועגן דעם but נישט אריינגיין פאר צוויי second. פאר אנדערע מאל יא, מ'איז שוין גאנץ שפעט. So, אונז גיימער לייגן די link אין די description ווער איינער וויל donate ן towards the cause קען donate ן, און כ'האב נאך איין זאך, די latest talks plus questions, חברה צאלן nine ninety nine א חודש צו support ן content, און זיי ווילן האבן. אה, איי קענט וועיט פאר דיס קוועסטשענס. Okay, by the way, כ'זעה דא א question און דו גייסט עס פרעגן, ס'איז question number two, פון number one sorry, אה דאס איז די okay. אברומי דערמער. אברומי דערמער, shout out אברומי דערמער. נאר אברומי דערמער קען פרעגן די question, ער שרייבט when, איך גיי זאגן קודם אין ענגליש און נאכדעם וועל איך עס זאגן אין אידיש, when and what was his push to leave the שירה choir? ווען און וואס איז געווען דיין שטופ ארויסצוגיין פון שירה? ווען? איך געדענק נישט. א date? כ'ווייס נישט קיין date. בערך. ניין, ווי ווי אין די מצב, ווייסט איך מיין? נאך ווען כ'האב אנגעהויבן זינגען solos אין שירה, יא. ס'איז שוין געווארן כמעט יעדע דזשאב, יעדע צווייטע דזשאב איז שוין okay שלום זיס גייסט ביז דארט, זינגען solo, זינגען solo, so obviously די opportunity איז דארט געווען. האסטו געפילט אז כ'האב געפילט ווי לאמיך גיין נאר סאלא, און און יא, I don't know, ס'איז געווען א. כ'געדענק נישט, ס'נישט געווען א decision וואס איך גיי okay פון יעצט that's it, ס'איז אזוי געשען אזוי געווארן, ס'איז געווען opportunities און דעמאלטס האב איך גע sign ט מיט יוחי און יוחי האט אויך I don't know ס'איז געקומען. Wow. ס'איז נישט געווען קיין ריזיגע life changing decision וואס יא, ס'איז נישט געווען מ'האט זיך צוקריגט מיט שירה. ניין בכלל נישט. Wow, דו פרעגסט שוין מער ווי דיין question. איך האב געפרעגט וואס ער האט נישט געוואלט פרעגן. Question number two דארפסטו ענטפערן. פון חיים שלמה עקשטיין. Okay. דארף ענטפערן אדער דארף פרעגן? ניין דארפסטו פרעגן, I'm sorry. איך זאל פרעגן? יא יא sure. You make money from albums? מאכסט געלט פון albums? און אין Spanish? וויאזוי ענטפערט מען דאס? אין קורצן, indirectly, directly נישט, indirectly יא. Meaning to say, אז דו מאכסט א אלבום און invest סט, יעצט לאמיר זאגן א קידוש השם האט געקאסט roughly 150 טויזנט דאלער לאט צו מאכן. יעצט קיינער קויפט נישט קיין CDs, ווער קויפט CDs? כ'מיין די numbers וואס מ'פארקויפט היינט איז נישט נארמאל, I mean ס'איז זייער low, ווייל ווער? CD players מאכט מען שוין נישט, מאכט נישט קיין USBs, so ווי הערט מען יא מוזיק? So דאס איז קודם כל א question, ווי הערט מען טאקע מוזיק? Streaming איז זייער שיין, but ס'צאלט ווייניג, אידישע streaming services like twenty four six צאלט אביסל בעסער און ס'מאכט מער sense, און ס'איז, איך מיין אז דאס גייט זיין די future, איך מיין eventually אין די נעקסטע צוויי דריי יאר גייט זיין נאר streaming, אזוי גייט מען נישט קענען גנב'נען, און ס'איז די most convenient. איי מענטשן וואס האבן נישט קיין אינטערנעט, ס'איז דא וועגן מ'קען עס מאכן, ס'איז ס'איז זייער convenient היינט, איך מיין אז דאס איז די בעסטע וועג וויאזוי, איך מיין ס'איז די איינציגסטע solution וויאזוי מ'קען הערן אידישע מוזיק. דאס מיינט ווילסט מיר זאגן אז אין דריי פיר יאר ארום גייט מען אין וויליאמסבורג נישט הערן קיין מוזיק? מ'גייט הערן? ניין, איך פרעגסט א גוטע קשיא, but אזוי ווי זיי גייען היינט אין א kiosk צו download ן זייער זייער MP3, קערן זיך נישט מיט די שייע ארויפלייגן, וויאזוי הערט מען יעצט מוזיק? ס'דא CD players, okay, חוץ פון א music CD player וויאזוי הערט מען? א USB. Okay, חוץ א USB, נישט יעדער האט א USB. א record player. און USB איז זייער limited. מען האט די, איך ווייס נישט, איך פרעג, איך מיין. Spotify. ס'איז א גוטע question, איך ווייס נישט, איך פרעג זייער גוט, ווייל נאר אין וויליאמסבורג און אין מאנרא און אביסל אין לעיקוואוד פארקויפט מען נאך CDs און USBs, ווייל דאס איז די איינציגסטע פלאץ, ווייל most פלעצער אין די וועלט הערט מען שוין נישט. דו ווייסט אז מען רעדט פון דרייסיג טויזענט families. איך פארשטיי, נאו, הונדערט פראצענט, מען דארף אויפקומען מיט א solution, ווייל מען פארקויפט נישט, מען פארקויפט נישט קיין דרייסיג טויזענט CDs, מען פארקויפט נישט קיין האלב פון דעם, א גוטע CD היינט פארקויפט סאך ווייניגער ווי דעם, און מען קויפט נישט קיין, זיי קויפן נישט די USBs אדער CDs, obviously, ווייל ס'פארקויפט זיך נישט די number, so ווי הערן זיי עס יא? אדער גנב'עט מען, אדער הערן זיי עס נישט. אדער הערט מען ערגעץ אנדערש. ווען מען stream ט וויל מען נישט so גנב'נען. מ'מאכט נישט קיין געלט indirect, ווען מ'stream ט מאכט מען אביסל געלט. מאכסט אז די מענטש זאל נישט וועלן גנב'נען because ער קען עס אייביג stream ען. ער צאלט פער ער קען זייער חודש, אפאר פער חודש און ער קען אפאר אלעס דאלער און הערן. ער קען הערן וואס ער וויל. די זינגער וואס לייגט נישט ארויף זיין music אויף streaming, ער מאכט אז די מענטש זאל גנב'נען. because ער expect אז דו זאלסט עס ארויפלייגן ווען ער צאלט די nine ninety nine א חודש פאר זיין streaming platform because יעדער איינער איז אין מיט די זעלבע זאך. because אויב דו ווילסט מאכן געלט, די איינציגסטע וועג דורך streaming, דו לייגסט נישט ארויף אויף streaming מיינט דו ווילסט ער צאלט דיך אז די nine ninety nine צו קענען דאס האבן. יא, ס'איז either or. But איך מיין twenty four six האט יעצט ארויסגעגעבן א קליינע device, איך האב עס געקויפט פאר מיין זון, און ס'דארף אפילו נישט זיין connected צו אינטערנעט נאר איינמאל א חודש ווייל צו וויסן אז דו צאלסט יעדע חודש. דו קענסט download ן אויף די device אויך, האסט אלע, און קענסט פילטערן. נאך אלץ א פראבלעם. ער קען, איך ווייס נישט, איך רעד זאגסט נאך אלץ א פראבלעם פאר די פאר די חסידישע. ס'גייט אבער דארף זיין א solution, ס'גייט זיין א solution די נעקסטע, ס'איז נישט א device, ס'איז א. ס'איז plain א MP3 וואס קען connect ן צו update ן די payment. Correct, יא, ס'איז א MP3, מ'האט קליינע MP3 s so דאס האט א screen. דו reconcile סט עס מיט די סיסטעם. ס'גייט איך ווייס, מ'גייט מוזן אויפקומען מיט עפעס א זאך פאר. מ'דארף support ן יעדע איינער וויאזוי זיי, און מ'דארף אויפקומען מיט א וועג, most אין די חרדישע וועלט, besides די communities, איז דאס, מ'זעט עס יעצט, דאס איז, מ'זעט די reports, מ'זעט די analytics, דא גייט עס. די שאלה איז וויאזוי די families וואס גייען דאס נישט וועלן האבן, וואס גייען עס נישט קענען האבן, גייען זיך adapt ן צו דעם, אבער so again, מען מאכט נישט קיין געלט פון דעם directly ווייל streaming צאלט נישט גענוג, און CDs פארקויפט מען זיכער נישט היינט צוריק צו מאכן די געלט, אבער מען מאכט עס indirectly, meaning א song גייט ווערט פאפולער, ברוך השם די קידוש השם אלבום איז געווען זייער פאפולער און אסאך ניגונים פון אמר רבי יוחנן און סמכני מיט אנדערע, און מען זינגט עס און מען באקומט bookings. אפאר bookings plus די געלט וואס קומט אריין איז שוין יו נאו. But דו רעדסט דא פון קאווערט עס. Cover דעם אלבום. קאווערט עס maybe. איך גיי יעצט פרעגן נאך מער אויף די question איז, דו צאלסט הונדערט פופציג טויזענט דאלער, דאס איז just די קרן, דארפסט נאך מאכן profit אויף עס, מיינט נישט צוריק מאכן, דארפסט נאך מאכן profit אויף עס. Business card. ס'איז א investment, ס'איז א investment אין דיין brand, דו קומסט און ס'איז א. וויפיל מאל, ווי אפט געסטו ארויס א אלבום? און ווי סאך געלט מאכסטו צוריק אין די period of time כדי צוריק צו מאכן, און איינער וואס מאכט נישט די קאנצערטס און ער מאכט נישט די, ער קען נישט בעטן אזא גראבע פעטע פרייז פאר א שבת, וויאזוי מאכט ער עס צוריק? ס'קאסט אים נישט קיין געלט ווייל ער נעמט anyway יענע געלט פון מעשר. ניין איך נעם נישט פון מעשר. ניין but איך זאג most basically ס'לוינט זיך נישט unless דו האסט א גוטע ביזנעס מאדעל. ס'איז again ווען איינער ווען איינער האט א קאמפאני און און ער האט א marketing budget right און marketing איז זייער זייער שווער צו calculate ן די ROI, ROI איז return on investment. פארוואס איז עס שווער? ווייל נישט אייביג אין marketing קענסטו calculate ן, דו לייגסט א billboard, ווי גייסטו וויסן וויפיל די billboard האט געברענגט? דאס איז branding דאס איז נישט marketing. דאס איז part פון branding, דאס איז part פון marketing. So exactly, א marketing קאמפיין קענסטו האבן results right away, דו ווייסט פונקטליך וואס טוט זיך און דו stop סט די קאמפיין, און אפילו branding, קאקע קאלע, דו מיינסט זיי spend ן סתם אין די וועלט אריין אויף billboards, זיי ווייסן פונקטליך וויפיל די ROI per zip code איז, זיי האבן אלעס אויסגערעכנט ביי די דאלער. So די זעלבע זאך מיט א אלבום, ס'איז אסאך branding און ס'איז א identity, דו קומסט מיט דיין אייגענע songs, דו קומסט מיט דיינע אייגענע זאכן, ס'איז part פון די building דיין repertoire, building דיין career, building דיין, Correct, but ווי לאנג נעמט אז ס'זאל ארויסגיין פון style? דו האסט א אלבום וואס ליגט אמר רבי יוחנן, ס'איז א גוטע ניגון, but ווי לאנג גייט עס נעמען זאל. ביסט גערעכט, so וואס איז די alternative? די alternative איז נישט ארויסגעבן גארנישט? ניין איך פרעג סתם אלס א ביזנעס ס'איז א investment, מען מאכט עס נישט צוריק געלט, but indirectly. פארשטייסט? You know what I'm saying? So זעסט אז streaming, און ער מאכט געלט יעדע מאל דו stream סט. Exactly. But די זאך איז נישט צו הערן, איך הער גראדע, איך האב געהערט דיין שלום אלבום די ערשטע, איך האב זייער שטארק ליב אלס די צייל ניגונים, יא, אמר רבי יוסי, יא, beautiful song, again, but דאס ברענגט דיך נישט קיין געלט יעצט, okay אויף די streaming ס'ברענגען jobs, דו ווייסט איך jobs איך האב באקומען, wow איך האב אזוי ליב דיין אמר רבי יוסי, איך book דיך פאר די דזשאב וואס זינגט אמר רבי יוסי. אמר רבי יוחנן, ס'האט געברענגט צען פופצן דזשאבס, די לעצטע CD, און technically קען איך זאגן ס'האט גע cover ט די אלבום. But, again, צו איך וואלט עס נישט באקומען אן דעם, איך ווייס נישט. איך האלט. און אויך ווי לאנג נעמט עס זאלסט זייער שווער. ארויסגיין פון סטייל, ס'מיינט ס'קען סאו אויך קומען מ'דארף טון א השתדלות, מ'קען מ'קען נישט זיצן און קוק מ'מאכט נישט קיין געלט היינט מיט קיין סידיס זאל איך גארנישט ארויסגעבן, דעמאלטס ביסטו ס'איז דעמאלטס נישט עדווענסט גארנישט מען ארויסגעבן, נישט, אפשר געב אבער ארויס א סינגל איינמאל סאו יעדע יא, סיזען, סאו פיר סינגלס גערעכט, א יאר. אויך דאס איז טאקע א אפשען, ס'איז א א אפשען. מיוזיק ווידיאו, וואטעווער. אלעס איז א אפשען, אמאל אזוי אמאל אזוי. באט ס'איז סעד אזוי ווי דו זאגסט אז ס'איז דא דרייסיג דרייסיג טויזענט פעמיליס און וואס האבן גארנישט אנדערש חוץ פון סידיס און אלבומס, יא איך בין נישט דא די זאכן וואס מען טאר נישט גנב'ענען מען טאר נישט דאס באט יא ס'איז מען דארף אויפקומען מיט א סעלושען וואס ס'זאל ארבעטן פאר יעדעם. משה ס'איז דא א פערפעקט קוועשאן פאר דיר, מענדי על. איי טינק ווי קאווערד דיס, הי וואנטס טו נאו, מענדי על, קענסט מענדי על? האו דו יו סטעי סאו האמבל? האו דו איי סטעי סאו האמבל? נארמאלע מענטש. נארמאל, קודם כל, כ'האב שוין געענטפערט פריער אז אז דו מאכסט אז דאס איז נישט דיין איידענטיטי, דאס איז נישט וואס דיפיינט דיך אליינס, ס'איז א סעפערעט זאך, ס'איז א ברענד וואס דו גייסט אריין אין דיין דזשאב, דו גייסט אין דיין ביזנעס, האסט אמאל געזען ווי איינער גייט האט א ביזנעס אדער ער איז די ריעל עסטעיט בראוקער, דאס איז זיין, ניין ער איז די מענטש און ער טוט ריעל עסטעיט, סאו איך טו זינגען, ס'איז אנדערש ביקאוז מיין מיין זאך איז איז מיין איידענטיטי, מיין נאמען, סאו ס'איז שווער ס'איז צו דיסקאנעקטן, באט אז מ'גייט אין די מיינדסעט, און אויך די אייבערשטער, די אייבערשטער געבט אלעס, איי מין מ'זעהט עס, זינגערס מער פון עניוואן מיין איך זעהט עס זייער קלאר, פון איין מינוט צום צווייטן קען זיך טשעינדזשן, די אינדעסטרי קען זיך טשעינדזשן, די וואויס קען זיך טשעינדזשן, זאכן קענען גיין אזוי ממש, איטס איטס, די אייבערשטער געבט עס, מ'נעמט עס, און מ'דארף טון וואס מ'דארף טון, און דו ווייסט פון עני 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 סעקאנד קען קען עפעס אנדערש געשען, סאו מ'קען נישט נעמען אחריות אויף עניטינג. סאו זיין ענטפער איז, גלייב אין באשעפער, דעטס אלל. שויתי השם לנגדי תמיד, אלעס וואס מ'טוט דארף מען טון מיט אייבערשטער. קלעריטי. מרדכי דזשי וויל וויסן, פארוואס האסטו געמאכט א חסידישע אלבום? איך גיי צוריק ענטפערן מיט א קוועשן, פארוואס נישט? דו ביסט געקומען איך בין א חסידיש פון. אינגערמאן, איך מאך א חסידישע אלבום, פארוואס נישט? דאס בין איך, דאס איז מיין איידענטיטי, דאס איז ווער איך בין. קיין אהנונג פארוואס די פראגע. נישט די קוועשן. אה, פארוואס איך האב געמאכט, פארוואס איך האב נישט, איך האב געמאכט א אנדערע, ווייל איך האלט אז מ'קען, מ'קען אויפטוהן פאר אידישקייט מיט אנדערע, און טאקע פאר דעם איז עס נישט געמאכט פאר יעדעם איינעם, פאר די חסידישע קראוד. און באט דאס איז דאס איז דאס איז מיין DNA, דאס הייסט דאס איז בין איך, איך בין א חסידישע אינגערמאן, איך מאך א חסידישע אלבום. לעטס רעפ דיס אפ. לעטס רעפ איט אפ. האו דו ווי פיניש א פאדקעסט? ס'איז געווען זייער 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 אינסייטפול, זייער שיין צו דיסקאסן מיט יעדעם איינעם. עקזעקטלי, ענד דעט איז וויי אונז ענדיגן מיר א פאדקעסט געווענליך מיט די געבן א מעסעדזש פאר כלל ישראל, ענד דעטס די קעמרע יו לוקינג עט. ווער בין איך? איך בין שלום לעמער, באט איי געס ענק ווילן הערן וואס איך האב צו זאגן. סאו, איי טינק די מאסט אימפארטענטלי וואס ענק ווילן איז האבן קלארקייט, זאלסט וויסן די אייבערשטער פירט א וועלט, די אייבערשטער געבט דיך און די אייבערשטער, אלעס וואס דו האסט איז פון די אייבערשטער, איז דאנק די אייבערשטער. די גרינגסטע זאך וואס דו קענסט טון, די איזיעסטע, גרינגסטע זאך און די בעסטע זאך וואס דו קענסט טון, איז אייביג וויסן אז די אייבערשטער איז גלייך דא, קענסט רעדן די אייבערשטער אזוי ווי א חבר, איך מיין דאס איז די גרינגסטע זאך פאר עני מענטש וואס דאס איז מיין אדווייס וואס וואס קען העלפן פאר יעדעם איינעם אין יעדע אספעקט, און דאס איז די קאנצעפט פון שויתי השם לנגדי תמיד, ס'איז לאו דווקא ביים דאווענען א שויתי, אה סארי, סאו כ'מיין דאס וואלט געווען מיין מעסעדזש, אז ס'דארף זיין איין מעסעדזש אהיימצונעמען. וואו. ס'קען נישט זיין קיין בעסערע מעסעדזש. טענק יו סאו מאטש, אויב דו האסט ליב געהאט די עפיסאוד, לייק, קאמענט, סובסקרייב, סיין דיך ארויף צו לעיטעסט טאלקס פלאס, סופארט די פאדקעסט, און זיי געזונט.